Tayue jaga seumeujid, seumén seumeujid imum teungku, kon bu nyan. Tayue jaga gampông, gadôh péng gampông, tayue mat rumoh bantuan. Papeue nipajoh bui gampông? Papeue? Kan sabé lôn peugah bak droeneuh kan? Bak rab kok hayeu ipeugét, papeuen 120 ribèe thôn. Lôn kuteumé eu rab nyan sigoe. Papeuen 120. Kubayang jih droe ku. Meunyoe papeuen 120, meunyoe timbak aneuk udeh han lut. Meuranté busoe jih nyan. Meuranté batèe, hai pajoh aneuk udeh. 120 ribèe. Tapi nyang trok bak rumoh geutanyoe, nyang keu kon meuranté nyan, Teungku. Watèe phon trok timang jih, poh 8 beungoh trok timang, poh 9 ipèh meunoe timang, poh 10 meunoe papeuen. Ipajoh lé bui gampông. Tayue mat rumoh-rumoh rehab, krike pajoh, krike. Kiban iuet krike nyan. Nyan watèe bagi zakeuet fitrah, na pancuri, bèk neueu keupiah, bèk neueu keupiah. Nyan watèe bagi zakeuet fitrah, nyang keu hak fakir 3 arè singoh jeuet boh lam kantong kreh kroh. Keu hak fakir, keu hak miskin lam kantong saka mantong dua aneuk. Keu hak amé, ongkoh keurija, hak ék puwoe teungku payah puwoe ngon becak, kon pancuri nyan. Haram jadah. Nyan tiep thôn, tiep thôn, imeulumak aju ngon atra fakir, uet aju, uet aju inan. Ha? Na oknum, ya kan? Teungku Imum. Na di Aceh, peue peugah, nyan saboh bagi ka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman daiman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Al-mu'azzamu isma wa ma'na indallah wal muttaqin. Allahumma salli fa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil hudanil mustabsirin, amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma nursilul mursalina illa mubasysyirina wa mundhirin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahrul ummati. Sadaqallahul azim, wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la tada' fina syaqiyya wa la mahruma. Hadirin mi dan ayah kaum muslimin sidang pendengar dakwah yang berbahagia. Mari saban sari geutanyoe ucapkan puji syukur geutanyoe bersama kepada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana nibak malam nyoe sesuai dengan hajat dan cita-cita geutanyoe bersama, yaitu tapeugét acara dakwah untuk menyambut kedatangan buleuen nyang agong, yaitu buleuen suci Ramadan. Alhamdulillah, peue saja nyang geutanyoe cita-citakan neupeutroh lé Allah Subhanahu wa Taala. Walau takalon cuaca agak kureueng mendukung, tapi alhamdulillah, teungoh acara neupeuteunang lé Allah. Artinya, peue saja yang tersirat dalam hati geutanyoe untuk kebaikan agama Allah Subhanahu wa Taala, neupeutroh lé Allah karena niat baik. Maka hadirin yang berbahagia, dubnan Allah keu geutanyoe hamba, patut lé geutanyoe untuk berpikir kembali, bagaimana pula hubungan geutanyoe dengan Allah. Dek nan göt Allah keu hamba neuh, tapi dek na hubungan geutanyoe uroe nyoe nyang ka tapeugöt nyang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe taulang kaji, manusia nyoe ialah sifeuet manusia apoh apah dalam udeb. Merasa kekurangan saja, walau dumpeue ka neubri lé Allah, tapi dalam pikiran geutanyoe mantong merasa kureueng. Sebenarnya yang membuat perbedaan di kalangan manusia bukanlah dari sisi materi semata. Pakon lôn udeb uroe nyoe hana saboh na, sedangkan ureuëng laén dumpeue na. Kon nyan nyang peugöt kegelisahan dalam udeb geutanyoe manusia. Maka meunyoe tatem cermati, sebenarnya udeb nyoe hana hék. Mudah. Pakon i gob na, mungkin, ya, cara taudeb, Teungku. Karena na ngon hana dari sisi materi, itu semua diukur dari rasa syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dek na nikmat yang Allah beri, dub na nyang ka tasyukur. Maka semakin kita mensyukuri nikmat Allah, nyan semakin neutamah. Itu janji Allah. Hanya saja uroe nyoe geutanyoe pakon kehidupan geutanyoe semakin menurun, ya, semakin hari takalon kon semakin meningkat. Itreun laju-laju kadar kehidupan kita, baik dari segi kesehatan, dari segi belanja atau harta, pakon gob meutamah, ilôn meukureueng. Maka dari sisi nyoe, cobalah kita telaah kembali dalam Al-Quran neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala. Na saboh kalimat yang diulang oleh Allah 31 goe, bék salah lôn. Kalimat yang sama itu diulang oleh Allah 31 goe. Dalam surat Ar-Rahman, "Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Neutanyong lé Allah, nikmat Tuhan nyang toh nyang tadustakan. Artinya, ada manusia yang mendustakan nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, maka keu geutanyoe nyang berhadir malam nyoe, neusi ingat-ingat, pat trok geutanyoe mandum nyoe. Alian peue tujuan trok tanyoe u donya nyoe? Peue seukeudar tameuudeb, pajoh bu watée troe, teungeut, alian tajak éh, ha? Óh lheueh nyan tajak mita beulanja, terus berputar, nyang ubeut meutamah rayeuk, nyang ka rayeuk preh tuha, nyang tuha preh maté, peue nyan udeb kon? Meunyoe meunan udeb mudah that. Memang semua yang diberikan oleh Allah memang ya sifatnya gratis, free. Dumpeue jeuet. Coba kita ingat kembali, asal manusia itu kan dari ruh. Diciptakan oleh Allah akan ruh manusia berada di alam ruh. Dari alam ruh geutanyoe berpindah ke alam kandungan, dari alam kandungan berpindah ke alam dunia. Ya, geutanyoe nyang berhadir bak malam nyoe kan? Nyoe di alam donya tanyoe. Artinya ka lhée boh alam geutanyoe ka beurangkat. Jiôh dari alam ruh beurangkat ke alam kandungan, dari alam kandungan ke alam dunia yang fana nyoe. Apakah sudah selesai? Tentu saja tidak. Na dua boh alam teuk yang menanti di hadapan kita. Siap tidak siap, tetap geutanyoe akan melalui dua boh alam teuk, yaitu alam barzakh dan alam akhirat. Maka hadirin yang berbahagia, ureuëng syik lôn nyang meutuwah, nyoe geutanyoe teungoh na di alam donya, sama-sama taseumiki, "Ya Allah, ketika tiba-tiba lôn berpindah nantinya ke alam barzakh, apa saja yang kita butuhkan, yang merupakan perbekalan. Bekal untuk tawoe u alam barzakh nyan peue atra, nyoe uroe nyoe jinoe nyoe. Mantong neubi masa lé Allah untuk tagaleuek. Mita perbekalan untuk minah alam. Karena memang treb that bak alam jih mi, treb. Ngon taudeb lam donya, barangkali manusia jeuet, barangkasoe ureuëng jeuet. Taruhlah Nabi Allah Adam alaihissalam kan, umur beliau kan 1000 tahun kan, 1000 thon. Kurun Nabi geutanyoe mantong sampai uroe nyoe ka seribu peue reutôh. Kiban keu Nabi geutanyoe, Nabi Allah Adam, manusia pertama yang diciptakan Allah, dum na treb ka beliau wafeuet. Artinya treb that tapreh kiamat donya idéh di alam barzakh. Dan meunyoe bekal niet, itu kan bisa disimpulkan atau dicontohkan ya, lebih kurang. Tabeudôh inoe taneuk jak meurantoe ho nyang tajak. Péng tanyoe dua neuk, hana persiapan. Teuntée saja watée trok u teumpat rantoe nyan, keuwalahan tanyoe, péng ka abéh, teumpat talakée hana. Karena kan manusia ini, "Idza mata ibni Adam inqata'a amaluhu illa min salasi." Putôh amal geutanyoe ketika ka berpindah alam. Hanjeuet lé teungku, taneuk seumayang dua rakaat hanjeuet, taneuk meuseudeukah hanjeuet, untuk kita untuk menambah bekal kan hanjeuet lé. Maka nyoe mantong na keuseumpatan, Bapak Ibu hadirin berbahagia. Nah, bék gét-gét nyang ka-ka teungku. Teuh nyang ka-ka, na manusia nyang ka neuwoe bak Allah, pasti mereka itu dalam penyesalan, pasti, barangkasoe ureuëng. Ka jeuet reutak geutanyoe teungku, reutak sahabat Nabi menyesal, menyesal. Karena merasa kureueng. Karena ureuëng meuninggai teungku, geutanyong watée geulakée balek u donya, neutanyong lé Allah. Seandai jih lôn bi udeb gata 5 minét, lôn peuudeb lom. Peue takeureuja? Lôn keumeuk seudeukah, ya Allah, beujai. Pakon? Barô lôn teupeue udeb noe rupanya balasan tameuseudeukah lam donya. Uroe nyoe tateupeue tanyoe na tajak beuet kan? Ilmu pengetahuan ada, na tajak bak ceuramah, bak dakwah, na geupeugah lé gurée-gurée geutanyoe. Tapi untuk bekerja, untuk mengumpulkan perbekalan, nyoe leumoh. Padahai keperluan untuk droe teuntée. Ka jeuet na aneuk, na peurumoh, peue na teuntée teuingat? Gohlom teuntée teuingat, teungku, meutujoh uroe teuingat, dak barangkasoe kan? Tujoh uroe klik-klik lé nan abéh hana muoh ngon Pak Geuchik. Ya kan, bék geutanyong lé Pak Geuchik, "Kah malako keumaté hana kaklik ko?" Geuklik lah siat. Oleh nyan soe jak klik lom, ya? Pulom, ya, ureuëng inong nyang lagak-lagak bacut meusawa maté lakoe. Galak raya jak preh geutanyoe nyan, ya ho kalau uruek. Kadang simeuntong udeb geutanyoe teungku ka jalan SMS tateupeue tanyoe, ha? Geutanyoe pileue teunggi-nggi kadang-kadang. Nyoe cukup bahaya nyang udeb nyoe mi meutuah. Makanya persiapan, pajan menyesal manusia nyan watée ka hana trok sie teungku. Teuh hana trok sie, menyesalnya orang yang sakit, orang sehat, engkau watée sakit. Watée sehat meutingat dan dot ibadat. Watée sakét cit ka tingat. Keupeue menyesal teungku, taneuk balek meunyoe na puléh lom, meunyoe hana? Itu perlu dipertimbangkan dalam udeb nyoe mi meutuah, peureulée. Barangkasoe, baik droeneuh, lôn, siapa saja. Karena semua kita akan menemui ajal, mandum treb ngon awai sagai. Soe nyang awai, soe nyang teulat. Tapi intinya, semua kita akan kembali kepada Allah. Karena kita asal muasal dari Allah. Idéh asai, maka kembali keudéh. Hana lom aneuk manusia teungku nyang tumpang langét lam donya beuh, hana. Ha, meumakna hana maté-maté, hana. Hebat that Fir'aun teungku, keumah idéh. Karun lagak, kuat Karun. Namrud, seb harta melimpah ruah, imat kekuasaan luar biasa. Tapi keumah idéh. Peue geutanyoe nyoe? Tajak ukeue u likot lé surot nyang tatuoh that. Maté tu nyang peureulée peugah. Maka Bapak Ibu hadirin berbahagia, neukalon mi. Maka kan, rumoh sakét peue nyang Avicenna, lôn teuingat lôn. Nyan rumoh sakét Avicenna nyan teungku, cukup rayeuk peulajaran. Nyoe teungku. Pakon beu rumoh sakét nyan teungku? Karena toe seumeujid. Seumeujid Al-Furqan kalau saya tidak salah ya, seumeujid-masjid Lhok Awe nyan, toe i sampéng nyan rumoh sakét. Nyan peulajaran ubé raya. Maka jih meunyoe na ureuëng nyang beu-o-beu-o ibadat teungku, nyan tahu teukeunan. Bang, Tuboh sehat. Meuseujid nyang pat han teuka neujak kan? Ci neujak neujak eu lam kamba nyan, padum droe ureuëng nyang ka geuneuk jak, tapi han jeuet jak lé, nyang keunan eu. Apalagi watée ikumandang azan bak meuseujid nyan, nyan leungoe su lam rumoh sakét. Ureuëng lam rumoh sakét nyan jimoe. Ya Allah, nyoe teukeudi lôn sehat, lôn nyang azan, ya Allah. Watée sakét. Watée sehat, keu azan beungéh geuh. Nyang keu nyan geutanyoe manusia. Maka jih hati-hatilah Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, mumpung umu mantong neubri lé Allah, kesehatan mantong na, pergunakanlah sebaik mungkin. Karena kesempatan hana trok dua goe, nyang beuneupeutih. Kesempatan hana trok dua goe, tiga teupeu gat. Sehat dumpeue tiga. Ôk nyang itam nyan tiga sagai teuma itam. Óh ka putéh teungku, barangkali jeuet tapoles keunoe pat teutap putéh. Igoe nyang ka teulhoh nyan, barangkasoe tanyoe na kan, igoe kan, bék ilée tapeugah nyang teulhoh, bék ilée tapeugah nyang teulhoh. Gigoe keunan nyang model brôk nyang ipajoh gigoe bacut-bacut nyan, neuci seutôp that neupeugah, bék lé ka nyoe kah, bék lé brôk, ci seutôp that. Tapi kan uroe nyoe teungku kana dokto igoe nyan jeuet dicor, ipeugah icor nyan. Icor kon keunoe rot, i dalam ieu cit. Hana peue teuseutôp nyoe, memang keuteuntuan bak Allah. Tiba masa selesai udeb geutanyoe. Nyoe keu nyoe filem nyoe. Ha? Beutateupeue nyoe, tanyoe teungoh tameu'en filem nyoe. Sutradaranya itulah Allah. Allah sutradara, ka lheueh neupeugah lé Allah, nyoe meunoe lam ileumèe lôn, nyoe meunoe kah ka udeb sekian thon, eunteuk bak umu 25 thon ka ipok lé moto, bak umu 40 thon eunteuk ikeuieh lé keubeue rhot lam lueng, bak ateueng blang maté. Nyan ka na mandum. Tinggai geutameu'en-meu'en sagai teuh, iteupuek lé gom teuh. Nyan teupuek nyan jeuet tahindar, han jeuet, ka lheueh na keuteuntuan bak Allah. Mandum ka na. Makanya, jalan geutanyoe mi, pergunakanlah jalan nyang ka lheueh meuaspal neumita. Jalan nyang ka lheueh meuaspal, bék lé jalan rabak buton, nyang jalan-jalan nyang reulok, bék meunan, hék that bak tajak. Toh jalan nyan teungku, jalan menempuh akan ilmu pengetahuan agama Allah Subhanahu Wa Taala, supaya terselamatkan geutanyoe dalam udeb menuju ke nanggroe akhirat kelak. Salam ma'assalam sama-sama geutanyoe alamatkan dalam leumung sidroe aneuk manusia yang diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dunia wal akhirah. Habibina wa syafi'ina wa dzukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama-sama geutanyoe tameudoa, tameulakée bak Allah. Ya Allah, limpahkanlah karunia, gaséh sayang, rahmat, nikmat-Mu, ya Allah, kepada Nabi yang kami cintai, Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Engkau curahkan kepada keluarga, lagi para sahabat beliau sekalian yang mulia. Demikian kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Han tuwoe geutanyoe keupada ulama uzzaman, bil khusus ulama Aceh yang kita cintai. Ureuëng syiek lôn, saya ka meuceukeut keunan do nafah. Han tajeuem peugah pih. Neukalon mi na teuingat droeneuh, umi lôn, droeneuh bék lé tahe neuh tulông ka jeuet nyang ka jeuet. Meuseu neujak peupah that ngon gamba nyan, kiamat donya hampah. Ya, ureuëng inong kok hék teuh bab-bab nyan geuh. Watée phon tatamong geuh satir, bunoe na geudong bak pintoe rot idéh. Geupeugah nyan pat moto teungku. Kon teungku nyan, ijih teungku putéh nyoe itam that ureuëng nyoe. Sidroe kudu kudeungoe. Dan lôn turi kak nyang mantong lé mantong inan lé ka gak woe nang tubuh kan. Cukôp meuramah teuh. Nyang keu nyan laju keudeh, meuteumé nyan teungku ka keu nyoe laju keudeh. Pokok jih ka na dakwah, tanyoe ka jalan ka jeuet lah. Enteuk masalah teungku enteuk tapeutupat lom. Ya, beuna mudah mi meutuah. Mi lôn keumeuk tanyong bak droeneuh, droeneuh thon 2024 baroesa mantong udeb neuh? Baroesa thon 2024. Mantong, alhamdulillah. Na teuingat droeneuh padum droe ulama neucok pulang lé Allah lam thon 2024? Na teuingat? Na teuingat? Berarti ka maté. Nyoe keuh maka lôn tanyong, dum ulama meuninggai nangku han teuingat neuh. Ubé teuingat lôn mantong mi ba, ubé teuingat lôn mantong. 2024. Nyang peurtama neucok pulang lé Allah Abu Keumala. Nyang keudua Walid Husaini Aceh Besar. Nyang keulhèe, peukheun Abu Langkawi. Peukheun ayah di Jeunieb ilèe. Ayah di Jeunieb nyang keulhèe, nyang keupeuet Abu Lamkawi di Pidie, nyang keulimong Abu Madinah di Aceh Besar, nyang keunam Abuya Abdussalam Aceh Selatan. Óh lheueh nyan ié aju nyang keutujôh Teungku. Ureueng-ureueng gèt neucok pulang aju, teumasok yaitu Ketua MPU Kabupaten Bireuen. Nyang keulapan, na mungkin semua kita kan mandum na takalon bak media sosial. Gurèe geutanyoe bersama nyang teungoh neubuka pembukaan Isra wal Mi'raj, nyang teungoh neubeuet bak masjid, nyang reubah tiba-tiba neuwoe bak Allah. Nyoe nyang gèt-gèt neucok pulang mandum, keu mandum gurèe-gurèe kamoe para alim ulama dengan satu kalimat, "Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum." Ya Allah, tempatkan mereka di sisi-Mu, ya Allah. Sebagaimana kinerja, jerih payah, kiprah mereka, yaitu mengajar kami, mengajak kami, yaitu kepada jalan untuk mengenal-Mu, ya Allah. Uroe nyoe ka awai neucok pulang lé Droeneuh, maka ya Allah, bahagiakan mereka di alam sana, ya Allah, ngon doa keunoe kamoe nyang beumeunan. 2024, dan ka tujoh droe Teungku ulama, ulama geunaséh Allah ka neucok pulang. Ya, kan pernah saya sampaikan kan, na lom kan? Ini kalian bak 2025. Ya Allah, lampu rayeuk neucok pulang, neupeulon lé Allah. Ada apa ini? Peue teuma lé nyoe? Itu nyang bèk tanggap sepele mi dengan meninggalnya alim ulama, zulmatun fiddin, ya, mautul ulama, meninggainya ulama nyang ka geupeulon lampu keagamaan lé Allah. Seumaken uroe ileumèe nyoe seumaken berkurang, Umi. Kureueng, keberkahannya semakin berkurang. Pengetahuan pun memang makin ramé teungku, tapi pengetahuannya semakin berkurang, hai tem saban. Nyoe keuh cara Allah neucabot ileumèe dalam dada hamba neuh dengan cara neupeuwafeuet alim ulama. Bak uroe nyang sama, nyoe nyang seudeh that. Abu geutanyoe, Teungku Haji Usman bin Ali, Abu di Kuta Krueng. Demikian Abah Asnawi bin Teungku Ramli, bèk salah lôn. Óh lheueh nyan, di hari yang sama juga, na aneuk murid Abuya, alumni Labuhan Haji, di Blang Keujren, lhèe. Barô, Dewan Guru sidroe ureueng alim di Dayah Paloh Gadeng. Nyoe parah teumi meutuah. Meunyoe taeu peugateun aneuk manusia di Aceh, meunyoe taeu minyoe, saya mohon maaf, geutanyoe sunnah. Sunnah ateueh geutanyoe masyarakat, ya, untuk mendoakan. Tameulakèe bak Allah, ulama-ulama geutanyoe di Aceh, nyang sakét beuneubi puléh lé Allah, nyang sehat beuneubi teuga lé Allah, beu neubimbéng geutanyoe, itu harapan dan doa kita masyarakat Aceh. Tapi takalon peugateun bansa teuh uroe nyoe mi, ya, na lom ulama nyoe nyang neucok lé Allah. Nyoe keuneuk peubiyeu tanyoe lé Allah, nyoe ngat tameupaké, ngat tameuklok. Ureueng ka jiôh teungku. Ha, keu ulama han that lé soe deungoe. Ka neupeugah meunoe lé ulama, siat karena na keupeuntengan kan? Lagèe nyan ka trok heuet di jih, ulama-ulama dia singkirkan. Bak manusia jeuet ka baleuet hai gam hai, tapi Allah deuh neukalon. Dit na ka peumulia geunaséh lôn, oh han geutueng, bèk ka seueb, bèk ka peulikot, ha? Bèk ka keubah, kucok pulang mantong. Cok dulu lé Allah saboh-saboh, peue tinggai? Tinggai tapreh nyoe. Teumampu tapreh, tapreh teugeuprik-prik donya nyoe lé Allah. Peue teuma nyang ka meuyum that di ateueh rhueng donya, melainkan para alim ulama teungku nyang setia mereka tiep-tiep malam neuklik neurok ie mata, "Ya Allah, neupeujiôh bala di Aceh." Neudeungoe lé Allah karena teumakot neuh. Ha, nyang paleng teumakot manusia keu Allah itulah para alim ulama yang menyatakan juga Allah. Allah nyang peugah, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Nyang hana lé ureueng nyang teumakot keu Allah, artinya geutanyoe nyoe kon hana meutateu'oh pike geutanyoe ureueng Syiah. Geutanyoe maksud jih kon droeneuh, roh lôn ureueng peugah. Neukalon meuninggai alim ulama mi, kon ureueng Aceh mantong klik. Ban sigom bumoe Allah, baik itu na geujak beuet langsong atau hana, baik geuturi na pernah geujak mumat jaroe atau hana, teutap klik. Bumoe, langét jimoe, meuninggai alim ulama nyoe. Eh? Kon ureueng Islam mantong, ayah. Nasrani, Nasrani, ulama Aceh meuninggai klik nyoe. Walau tidak semua, eh. Iklik nyan, iteupeue ureuëng leubeh. Ureuëng leubeh dalam pandangan Allah, iteupeue lé awak Nasrani nyan, imo teungku. Nyoe keuh nyoe tanda ureuëng leubeh lam pandangan Allah. Neukalon na bu di kuta baroe, cit-cit tajeuet kheun, Bu, tajeuet kheun. Leubeh keumuliaan neubi lé Allah keupada beliau. Neukalon ureuëng seumayang teungku, lagée ureuëng teungoh geutawaf di Ka'bah, subhanallah. Cit roh tamoe teungku. Dek nan Allah teuneuk peumulia. Itu ulama. Nyoe malam nyoe teungku hana pre ureuëng mantong neumoe, karena neuteupeue efek daripada meninggalnya alim ulama. Orang mengerti. Geutanyoe bék merasa santai. Ulama meninggai ramé ureuëng klik teungku, beda ngon maté nyoe. Meusti teungoh duek-duek meu'ah, ha? Teungoh teuduek-duek bak keudè, tiba-tiba trok informasi, soe meuninggai? Teungku Putéh. Teungku Putéh nyang dakwah-dakwah nyan. Meunyoe na ureuëng lam keudè 20 teungku, meunyoe na iklik nyang keusidroe, sidroe, meunyoe na iklik laén, ikhém. Ikhém hai bayeue kupi-kupi seunang that. Ikheun lé awak nyoe, kureueng aja kah. Teungku Putéh meuninggai ka khém kah. Pakriban teungku khém kah? Asai gobnyan dakwah, siat teungkurak kée saja keunong. Ikan meunan kan? Nyang geutanyoe, tapi alim ulama teungku. Di mana saja antusias masyarakat, kecintaan masyarakat Aceh kepada para alim ulama. Apa yang kita tanam itu yang akan kita tuai. Nyan hana dapat piteuk teungku. Gét tapeutimang droe teuh, gét tapeutimang agama Allah, dinilai uroe nyoe lé masyarakat sebagaimana daya tarik dan kecintaan itu akan timbul. Apakah watée sakét, apakah watée meuninggai, tetap ureuëng berbondong-bondong untuk niat sedekah doa. Mulia, ya Allah. Nyoe meunyoe ulama lom neucok lom lam buleuen nyoe, lam thon nyoe nam padum droe teuh, alien tapreh ju geuyok-yok lé Allah Aceh nyoe. Klo-klo that ka manusia. Wajar. Seolah-olah hana lé cocok, ha, menurut Allah, menurut kita analisa kan, bak Allah seolah-olah hana lé cocok lah. Teuh, nyoe geunaséh lôn, ureuëng bi peringatan, ureuëng bi naseuhat, tapi han tadeungoe lé kan, hana upeue cit ka udeb sabe keudroe-droe keuh. Hana cocok pih lôn keubah inoe, sabab hana kadeungoe keupeue teuma, lôn pinah mantong. Saboh, saboh, saboh. Ureuëng syiek lôn neupeugah di droeneuh, "Teungku, na ramé mantong ulama di Aceh?" "Hana." Lôn beurani lôn ék saksi, Teungku, hana ramé lé, Teungku. Baik itu yang masyhur atau yang tidak masyhur. Karena ilôn lôn telusuri di mana na ulama, Teungku, walau hana masyhur lôn datangi, oh, nyang pat ulama. Bahkan na neurekom lé Abu geutanyoe di Kuta, di Samalanga na sidroe teuk ulama nyang teusom, Teungku. Na, umu 100 leubeh ka. Bék salah, meunyoe kon 110, 115. Kôb tari ureuëng teuga lom. Teusom tapi hana masyhur. Soe nyang rekom keunan? Abu di Kuta. Allahummaghfir lahu. Na mantong. Tapi intinya tidak ramé lagi tu. Hana ramé lé. Yang seleting-seleting, ya. Seleting-leting ayah di Jeunieb, seleting dengan, ataupun leubeh tuha Abu di Kuta. Nyang meukeusut nyang kurun-kurun nyan lah, ya, baik nyang leubeh bacut atau nyang kureueng bacut, nyan leting nyan Teungku, nyang alumni Samalanga Mudi, leubeh kureueng Teungku, nyang taturi lé geutanyoe, meunyoe na tinggai nyang keupeuet droe teuk. Nyan nyang alumni Samalanga mantong. Ha? Alumni Abu Najis, peuet droe teuk meunyoe na. Abu Mudi, Ayah Caleue, Walid Nu, soe droe teuk ka tuwoe tu. Nyang keu nyan teuk tinggai nu. Laén bu? Hana lé tu. Oh, neupeugah droeneuh kan banyak ini kan sekarang generasi-generasi kan banyak di dalam dayah-dayah tu. Peue ka teuntée jeuet keu ulama mandum ya? Nyoe akhé zameun Teungku piôh, akhé zameun nyoe. Ureuëng nyang pike keu agama ramé, tapi nyang keu agama nyang diet Teungku. Neutuléh nyang talôn peugah. Meunyoe kon teuh neumeurumpok ngon lôn. Nyang pike keu agama kok ramé, nyang keu pike-pike sagai. Pike nyoe teuk, nyoe meunoe, berarti nyoe nyang kureueng, nyoe teutumpu keunoe. Tapi nyang peubuet keu agama, beujalan agama, seumaken dit. Nyang pike teuk, nyang keu nyang ka neucok-cok pulang nyoe. Nyang ka neucok pulang nyoe. Meunyoe di Aceh Utara, na Walid di Lapang sidroe. Di Paya Pasi na Abu geutanyoe nyang mulia. Nyang turi-turi mantong. Alih nyang kape. Ukeue nyan teuma akan timoh perdagangan dari sisi keagamaan. Meunyoe kon, eunteuk takalon sama-sama. Muphom agama, tapi untuk bisnis. Muphom agama untuk pike keu pruet. Muphom agama untuk pike teungku kiban donya nyoe beukuteumé mat lé lôn. Nyang keu nyan ureuëng muphom agama ukeue eunteuk. Maka tameulakée bék roh aneuk-aneuk geutanyoe dan bék roh keuturonan-keuturonan Aceh tameulakée bak Allah. Ya, geutanyoe memang karakter-karakter ureuëng seutôt para alim ulama. Oh hanjeuet cit keu ulama, tameulakée bak Allah, bék jeuet keu ureuëng nyang lawan para alim ulama. Selesai masalah. Demikian takzim kemuliaan geutanyoe bersama kepada gurée-gurée kamoe, abi, abati, abana, abu, nyang na di seputaran geutanyoe, baik pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian yang berhadir, semua kita muliakan dan kita doakan semoga diberikan panjang umur oleh Allah dan kesehatan yang maksimal. Amin. Takzim kemuliaan istimewa kepada Abu Imum Syik Masjid Krueng Panjong. Abi yang kita muliakan yang turut hadir bak malam nyoe. Demikian Abu Imum Syik Masjid Pantai Baru. Lheueh nyoe nyan nan gampông ka tuwoe, nyoe ju keudeh. Pantai Baru. Juga turut hadir abi geutanyoe nyang bak malam nyoe. Mudah-mudahan dengan kehadiran abi dua boh, dua droe Abu Imum Syik yang mulia bak acara geutanyoe bak malam nyoe, mudah-mudahan diberikan keberkahan acara geutanyoe ni bak malam nyoe. Amin ya Allah. Demikian takzim kemuliaan kepada pimpinan keagamaan, baik imum mukim, imum gampông yang mulia. Ya, sama-sama kita doakan yang sakit itu disembuhkan oleh Allah. Yang sehat lagi dikuatkan oleh Allah. Beuna sajan geutanyoe beuék neubimbing geutanyoe kepada jalan agama Allah Subhanahu wa Taala. Demikian takzim kepada yang mulia Abu Imum Gampông Pulo Blang, laku gurée geutanyoe yang mulia juga hadir bak malam nyoe. Demikian gurée-gurée kamoe yang lain yang mungkin hana mungkin tasebut satu persatu. Ya, intinya semua geutanyoe yang membidangi bidang keagamaan, mudah-mudahan terus dibimbing oleh Allah, diberikan jalan yang baik untuk menyelamatkan umat manusia di akhir zaman. Selanjutnya, kemuliaan kepada pimpinan pemerintahan, baik tingkat kecamatan, Bapak Camat yang kita muliakan, yang turut hadir bak malam nyoe. Demikian dari tim Muspika, baik Bapak Kapolsek, Danramil, Bapak Babinsa, baik yang hadir atau yang berhalangan, bandum kita hormati. Demikian yang kita muliakan pimpinan pemerintahan tingkat gampông, Bapak Geuchik dan Ibu Geuchik dan keluarga. Kita doakan mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Hana pernah tuwoe geutanyoe kepada perangkat-perangkat desa, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itet lé uroe juga kebagian. Artinya, si putik tuha muda. Geutanyoe tujuannya untuk tabangun gampông geutanyoe beuleubeh berkualitas. Dari sisi keagamaan, itu harapan kita bersama. Demikian kemuliaan, takzim kepada para pemuda, khusus kepada pemuda Gampông Imbudé. Kon dé, ya, ilôn telepon lôn teupeue peue gampông Imbudé. Lôn baca Imbudé. Imbudé, in nyan tamong. Peue gampông nyan tamong, tamong budé tinggai ku. Memang nyoe in kan tamong, out, keluar. In budé, berarti nampak tamong budé tinggai ku. Berarti hayeue gampông droeneuh. Pi meunyoe budé nyan budé, budé meunyoe bahasa Aceh le keudédé teungku. Enggak, maksud jih kon masyarakat, kon masyarakat. Gampông, meusti gampông, teungku ata imé lé ureuëng dédé kadang-kadang. Bék neucok keu até droeneuh kan, biasa tanyoe tapeugah nan gampông kan, memang cocok neupakai, hana cocok, hai neuubah keu droeneuh. Alhamdulillah, para pemuda-pemuda Gampông Imbudé kita muliakan, istimewa kepada ketua pemuda yang ka neubimbing para pemuda untuk berada pada jalan keagamaan. Intinya, kegiatan yang na dalam acara geutanyoe bak malam nyoe, termasuk yaitu pelaksana, panitia pelaksana acara, nyan droeneuh hana sia-sia buet nyang ka neupeubuet nyoe. Intinya semuanya ada nanti imbalan. Itu dibalas oleh Allah. Ya, kamu tujuan tapeugah keagamaan untuk apa? Oh, tapeusambot bulan suci Ramadan. Nanti kan apa-apa yang perlu kita persiapkan? Oh, ban ka tapeugah. Oh, meunoe rupanya deungoe lé masyarakat. Dit na pahala neubi lé Allah keu geutanyoe penyelenggara acara. Maka harapan kamoe ureuëng tuha, Lôn tuan, ya, mewakili daripada ureuëng tuha gampông droeneuh, mengucapkan terima kasih kepada para pemuda nyang ka bersusah payah mewujudkan dan menciptakan acara nyang lagée nyoe rupa. Harapan kamoe, droeneuh para pemuda-pemuda, kekompakan nyang ka terjalin nyoe neujaga. Ya, neujaga ateueh kekompakan sikureueng-kureueng beumeurumpoklah deungon thon ataupun deungon buleuen Syakban di tahun depan, kekompakan nyoe masih terus terjaga. Aneuk muda, oh, lheueh acara nyoe, lheueh acara dakwah malam nyoe, mulai singoh ju terapkan aneuk muda di meunasah beuleubeh ramé. Malam nyoe neukalon bak seumbahyang Isya, meunan neukalon kan? Umi, na neukalon seumbahyang Isya kan, peunoh aneuk muda. Ai lôn kan Isya ka seumbahyang keunoe kan, trok lôn seumbahyang Isya ilée. Nyoe peunoh memang, sampai troh luwa idong nunggu. Nyoe, ai lôn ka mata ulée lôn nunggu, hai dong-dong keudroe u luwa. Nyoe maksud jih untuk keagamaan. Ya, untuk bidang-bidang keagamaan beuleubeh ramé aneuk muda. Bék neupeuleueh-peuleueh bak ureuëng tuha lé, kon han lé jeuet tapeucaya, kon han lé jeuet tajok bak ureuëng tuha. Artinya kan ini kan roda. Roda yang terus berputar. Ada kalanya mereka yang tuha uroe nyoe ka hék neuberjuang awai. Nyang peudong seumbahyang watée, limong watée di meunasah, nyang tukang azan, nyang dong imum, ka seb. Uroe nyoe, ureuëng syiek tanyoe ka abéh tuha-tuha. Pergantian pemain lah. Piôh ureuëng nyoe siat, tamaju geutanyoe. Inilah butuh kekompakan dalam masyarakat. Yang aneuk muda wajib menghormati ureuëng tuha, demikian ureuëng tuha wajib mencintai para pemuda. Selesai masalah. Maka hana lé centang perenang, hana lé meukotak-kotak lam masyarakat, Teungku, ya. Meunyoe nyoe tatem ciptakan nyoe. Tapi nyang keu tanyoe le ego, egois kita kedepankan, ini akan bermasalah. Oh, baik lé lôn tanyong bak droeneuh. Neuturi Abu Jahal? Han turi? Nyang éh rumoh kadang ngon Abu Jahal kan? Abu Jahal nyan ureuëng paleng gét, Teungku. Nyoe. Nyang keu nyoe barô neuteupeue droeneuh, nyang teupeue Abu Jahal nyang cukup paléh gét, ikheun keu Nabi. Nyan dudoe. Dudoe keujadian nyan. Nyang keu bak peutimang egois. Nyang keu maka kupeugah ilôn, meunyoe egois kita kedepankan, atra gét jeuet keu brok. Nyan ingat. Abu Jahal nyan kok gét, pemuda nyang paleng tampan, paleng teuga, Teungku, bak masa nyan, dan cukup gét akai Abu Jahal. Abu Jahal. Abal Hisham. Tanyoe keunan peraturan dalam Islam, ya. Dalam Islam kan ada peraturan ketika keuneuk ék keu pemimpin itu maksimal. Oh, kon maksimal, minimal, minimal. Minimal umu geutanyoe 40 thon. Nyan dari masa jameun ka meunan, Teungku. Watée nyan kan piléh tokoh-tokoh Meukah, tuha peuet nyoe bahasa geutanyoe uroe nyoe. Nyoe watée nyan piléh tokoh-tokoh nyang umu 40, karena peue kheun ajaran Islam ka berjalan, Teungku. Ka piléh teuk ureuëng-ureuëng tuha nyang 40 thon umu. Tapi Abu Jahal, Abu Jahal roh. Lam tuha peuet, lam tuha lapan, roh Abu Jahal. Padahai Abu Jahal watée nyan umu 25 thon. 25 thon, tapi kok roh? Kecerdasan beliau hayeue that bak jalan teumiki. Óh lheueh nyan ureuëng cukup dermawan, Abu Jahal masa muda. Nyan ureuëng kaya, na harta, nyan jak bi-bi makanan ureuëng gasien. Tai nama ureuëng gasien jak bi makanan, nyan Abu Jahal nyoe. Pakon cit dijuluki sebagai Abu Bodoh, Abu Jahlun, Abu Jahal? Pat kalimat nyan? Karena, Teungku, dia menolak kebenaran. Iteupeue, Teungku, Nabi Muhammad itu benar. Beutôi Nabi Muhammad nyang geupeugah nyan dumpeue beutôi. Keujadian jih, Teungku, malam. Malam awaknyan peunasaran ni. Karena peunasaran, jak lom teuk. Jak lom Nabi teungoh neubeuet malam. Jadi alunan suara Nabi watée neubaca Al-Quran, Teungku, teuduek awaknyan, Teungku, watée teumike. Teungoh malam, lagée tarek, Teungku, lagée tarek. Abu Jahal teungoh malam teungoh duek-duek di rumoh. Watée nyan lhée deuh tokoh-tokoh Quraisy watée nyan, Teungku, lhée ban lhée teubiet teungoh malam. Lagée dipanggil, Teungku, dipanggil oleh hati untuk jak deungoe peue teuma lé seubeunarnya nyang iba Muhammad. Troh keunan, Teungku, i luwa rumoh. Watée geudeungoe Nabi baca Quran, Teungku, meunganga hati nyoe. Keuban kheun bahasa Aceh, Teungku, terpana, Teungku, ngon alunan suara Nabi, Teungku. Peue dalam hati Abu Jahal peue kheun? Memang hayeue that Muhammad. Peue nyang ibaca lé Muhammad nyan ka nyoe nyan. Watée woe meurumpok ngon tokoh-tokoh laén, Teungku, meudakwa-dakwa di inan. Sampai lhée malam meuturot-turot keujadian nyan. Ka bak keupeuet malam meurumpok awaknyan. Ikheun lé tokoh Quraisy laén bak Abu Jahal, "Abal Hisyam, nyoe kumuteunyeung bak droen, droen seorang tokoh. Droen seorang pimpinan kamoe, ureuëng nyang meupeungaruh. Kuteunyeung bak droen. Apa yang telah engkau dengarkan atra Muhammad baca nyan, iya atau tidak? Peue beutôi, peue hana? Nyang ipeugah lé Muhammad nyan beutôi, nyang ibaca lé Muhammad nyan beutôi? Apakah itu karangan dari Muhammad?" Neusi jaweueb siat. Dosu, han jijaweueb nyoe Abu Jahal. Keudua ipeugah lé Abu Jahal, "Bandum nyang lôn deungoe teubiet tutur kata Muhammad, semuanya itu benar." "Lalu kenapa kita semua tidak mengikuti Muhammad?" Ikheun lé tokoh-tokoh laén, Teungku, kan. Peue ikheun lé Abu Jahal? "Hai mumang hai. Ikei dari jameun bék sampai ikheun lé gob bangai, maka uroe nyoe bék sampai kapeubangai lé kah." Maksud jih, meunyoe teukeudi lôn kuikot Muhammad, peue ipeugah aneuk buah lôn? Aneuk buah lôn diagung-agungkan lôn hebat karena jeuet kulawan Muhammad. Maka walaupun Muhammad nyan benar, tetap lôn han akan kuikot. Egois. Maka nyan bék na lam masyarakat. Nyoe sifeuet egois, bék ôk leubeh gob babi na keudeh. Ladôm geutanyoe lam masyarakat udeb, Teungku, nyang peugét masalah udeb, gob bloe kulkas, tanyoe sijuek. Kulkas gob bloe, nyan meukulkas dari rumoh, tapi tiep malam sijuek. Kan bangai. Piôh keudeh peunyakét-peunyakét nyan, kasih. Bah meunan keudeh gob bloe moto, Teungku, neujak lom. "Ka neubloe moto, Bang, ya?" "Alhamdulillah, na raseuki wéh, ka lôn bloe ju ilée kan, hai peue-peue peureulée teuh." "Alhamdulillah, Bang. Lôn turot lôn meudoa, mudah-mudahan moto nyoe beujeuet keu transportasi droeneuh keuluwarga kan, beuneupeujeuôh dari bala." Nyan barô ureuëng. Nyang teuka deuh gob bloe moto, Teungku, simalam beungoh han teungeut. Bu-bu hana pajoh, ié-ié hana meurasa, kan mumang nyan. Kecuali na meukayét utang ngon tanyoe, itu pun boleh cit kan. Nyoe kon sapeue tan. Meumuturi kadang tan, tapi gabuk. Nyoe sifeuet-sifeuet nyan ka jeuet neupiôh. Neupatéh lôn. Meunyoe hana ka keusaban, hana leubeh kureueng tanyoe ngon ata nyang bunoe teuceurita nyan. Nyan harapan geutanyoe bersama ureuëng silom. Neueu lé peugateun Aceh ka model ureuëng rayo lagée nyoe. Itanyoe mantong neubi udeb lé Allah. Lôn tanyong bak droeneuh mi. Malam nyoe geutanyoe tapeugah acara kan? Tanggai ka pasti tanggai 15. Pasti nyang tanggai 15. Lôn tanyong bak droeneuh. Buleuen padum malam nyoe? Na ureuëng carông lam kawan? Buleuen padum malam nyoe? Kiban? Buleuen 7 malam nyoe mi, buleuen 7. Nyang seuôt buleuen 2, nyang keu buleuen nek nyan. Kan buleuen geutanyoe nyan. Buleuen geutanyoe buleuen 7 nyoe. Neuhitong ju daripada buleuen 1, buleuen 1 peue nan buleuen geutanyoe? Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal. Nyan kan ayah droeneuh nyang jaweueb tanyoe kan, mak droeneuh ideh kan. Keupeue jaweueb lé jih hi that bangai kée nyoe. Buya hana jaweueb jih, ti mandum hi bangai. Alah hana jaweueb lé mayam tuah nyoe. Apa keutu jih nyan buleuen geutanyoe mi meutuah ya, hati-hati, hati-hati. Karena sempat beredar kemarin ya, nyoe peureulée taingatkan kembali kepada masyarakat Aceh, hati-hati. Bukan berarti ban ka neukalon ureuëng meukeupiah ka jeuet tadeungoe, ka jeuet taungut laju, kon. Telusuri lé siapa yang menyampaikan. Barosa kan watée tahun baru Masehi. Itu kan sempat beredar, ada video kan? Tahun baru Masehi, tahun baru buleuen 1 barosa nyan, Januari nyan. 31 apa, Desember, itamong keu 1 Januari 2025. Kan tahun baru kan, tahun baru kafé kan? Kana statement di Aceh. Ureuëng meukeupiah, di lagée keupiah droe, tapi keupiah droe ku. Geukheun lé gata nyan peue? Boleh merayakan tahun baru Masehi, boleh, tetapi secara Islami. Pungo teubari pungo. Ilôn nyang hana seunang nanti, droeneuh nyang menyampaikan, neutelepon lôn, kumeurumpok ngon droeneuh, keuneuk tanyong that. Dit na horot jeuet, Teungku. Tarayakan tahun baru kafé itu jelas-jelas menentang, Teungku, dengan akidah. Ngon akidah aju bermasalah. Kiban cara uroe nyoe jeuet tapeugah rayakan tahun baru Masehi, nyang penting beuislami. Jadi seolah-olah ke depan ini nantinya di Aceh dumpeue jeuet tapeugah, jeuet tapeugah ma-ma teuh, nyang penting ma syariah. Ka jeuet. Pungo joju nyoe. Ikei teuka meucikok keunan cit ka ilap brok nyoe, nyoe kupeugah bak droeneuh. Nyoe seolah-olah Aceh nyoe Teungku lagèe timphan balot. Hana lé u eunteuk alah tabô peue-peue laén, nyang penting ka lheueh mubalot kon. Meunyoe nyoe ka jeuet na ureueng peuteubiet statement tanpa ada bantahan dari pihak pemerintah, eunteuk neupreh lom ukeue. Ukeue nyoe jeuet peugöt bioskop, bioskop peugöt ju di Aceh, bioskop boh ju bak ujong syariah, asai ka syariah ka jeuet. Bioskop syariah, eunteuk ngeulom, trép bacut teuk eunteuk Google, meujudi syariah, asai boh syariah ka jeuet ya. Meuzina syariah, jieb minuman arak syariah. Peugöt ju puang galak keunoe Aceh. Ikei seulama meuthôn udép han kuiem Teungku. Meuhai kupeugah haba ngon seucara gèt-gèt, kuteunak ma keu ka seuleusai kèe. Hai tapike panyang that, meunyoe nyoe hana soe lé peureumeun peugateun Aceh. Neupreh kuatra Teungku, neupreh peumurtad aneuk-aneuk Aceh. Hana warah. Pikiran-pikiran nyang hana pat pakèk Teungku. Keupeue cit niat duek droeneuh meunyoe han ék neutuntaskan persoalan-persoalan nyoe di Aceh. Nyang uroe nyoe ka mulai peugöt, ilôn meu'ah beuh. Nyang pat pinah kamera, lôn lakèe meu'ah bak droeneuh mandum. Ilôn bèk lé neupeugah peue laén Teungku. Bèk lé neujak peugah syariat bersyariah, peue kheun bioskop meusyariah, meujudi meusyariah. Bèk lé neupeugah nyan. Kiban meujudi meusyariah, lheueh taleueng meja, tapeuduek aneuk judi, taleueng musala, tacok aneuk tasbih, tameuratéb. Sigohlom tameujudi, tameuratéb ilèe meunan. Ulok-ulok keu agama. Bèk ilèe ka atra peue laén beuh, ilôn pribadi. Ék kutanggong jaweueb donya akhirat. Bank syariah di Aceh, lôn gohlom peucaya, lôn pribadi. Kalau bukan nanti kita buktikan. Nyang dalam praktek riba pih hana kureueng. Dumpeue uroe nyoe asai ka boh syariah ka jeuet. Sabab ék peulabo droeneuh nyang ék peulabo Teungku. Tapi kalau saya tidak. Lôn sesuatu lôn pelajari lé, han lôn ut mentah-mentah Teungku. Ha ék lôn. Ka sép le ka keunong peungeut bansa geutanyoe. Bèk ngon gara-gara peugateun-peugateun pungo uroe nyoe. Memang tanyoe mantong join ngon Jakarta, itu payah taakui Teungku. Nyan payah taakui. Mantong join ngon Jakarta. Tapi bukan berarti semua yang diberikan Jakarta jeuet taut. Sarenglah, kana ileumèe. Ileumèe peuamak teuseon keupiah meutunyok ukeue lam até meuratéb la ilaha illallah, mikir kutu mama keu. Umpah teuum keu keudayan. Palak lôn Teungku, palak lôn. Hana jeuet bantah lé, peue nyang peugah lé Jakarta ka jeuet meunan ju, ka jeuet meunan ju, nyang penting ka jeuet bubu. Jadi nyang tabeuet keupeue? Ileumèe nyang na bak geutanyoe nyoe keupeue lé untuk mita rezeki? Bantahlah! Peugah siat bak Jakarta bèk jiôh that ka jampu urusan Aceh, bèk jiôh that. Uroe nyan perjanjian dalam Memorandum of Understanding, MOU, telah menetapkan bahwa kita punya pemerintahan sendiri. Atô keudroe, keupeue cit ka capluk-capluk lom lé awak. Nyoe ka lheueh capluk lom lé awak nyan. Peue nyang teudeuk peugah, icapluk lé BO. Tanpa ada ketegasan, meusidroe hana soe beudôh lé. Ureueng beuhe cit tan lé. Ka keuh model-model teuk-teuk keumeunyan sagai teuk, ka keuteut ju inan. Hana puléh-puléh cara. Peue nyang hana tatem. Ingat kan, Allahyarham Walid Husaini Teungku, luasan kubu droeneuh nyan. Ilôn, ya Allah, nyoe keu nyan karab sering, karab tiep dakwah kusampaikan nama beliau nyan. Lôn angkat salut bukon siblah jaroe, dua blah jaroe. Nyan meuninggai gobnyan Teungku, watèe meuninggai gobnyan Teungku. Asai teuingat iteubiet keudroe ie mata nyoe Teungku. Asai teuingat keu gobnyan iteubiet keudroe ie mata. Perjuangan beliau ikhlas untuk agama Allah. Walaupun posisi beliau seorang wakil bupati Aceh Besar, tapi dikeluar, neupeuteubiet statement Teungku, peraturan yang berkaitan dengan syariat agama Allah. Pat taneuk cok ureueng na dua boh di Aceh neupeuleumah siat balu. Nyang keujeuet bèk meuteugah-teugah asai ka troh keunan, duek bela agama kon. Ilôn ka sering kupeugah kan? Nyang keunan le ureueng bloh Teungku nyang pike keunoe nyoe tanyoe. Soe pike keu agama. Nyang Walid Husaini neukalon perjuangan beliau, keudè-keudè kupi Teungku, jeuem watèe Jumat mantong ipeuha, geuseup mamai, geusipak meja-meja. Neumita that sidroe teuk nyang hi meunan buet nyang na inoe di Aceh. Nyang mantong udép. Hana soe seumike lagèe nyan, karena mereka takut ancaman. Le yo takot iancam nyoe brat that, nanti takot diintimidasi. Nyang keu Allah tan soe pike. Sabab maté enteuk meurumpok tanyoe, le maté tanyoe kan, imè nyawöng tanyoe keudéh u Jakarta lé, meurumpok ngon pejabat-pejabat lé. Maka jih yo that awak nyoe keu pejabat. Mandum babah kireuh keu singoh payah ka peutanggong jaweueb di hadapan Allah. Nyan mantong ka pike ka seuleusai masalah. Meunyoe nyoe hana soe seumike Teungku neupreh. Neupreh bu, uroe nyoe beredar. Ho ka HP lôn. Aneuk Aceh, aneuk Aceh. Kai pakai palang salib. Beredar kan videonya kan? Na lam HP maka berani lôn sampaikan Teungku. Nyan laén nyan LGBT ureueng nyang merajalela di Aceh. Memang hana deuh Teungku, tapi na, lôn jeuet meusumpah ateueh nama Allah na di Aceh. Ka meusak kara perkawinan sesama jenis. Ipeugah gob, "Teungku kalau ngomong harus ada bukti." Ikei bèk bukti ka peugah malam nyoe, kacok budé meuteungoh kutimbak. Adoe peugah bukti ma keuh, na bukti hanjeuet keu bukti awak kah munafék. Ureuëng nyoe ka sép munafék hana peureulée bi bukti teungku, hai kap bukti-bukti nyan. Maka, keu jih keuh meunoe nan tinggai ku budé awai, budé awai, budé awai. Budé pih ka kakau. Ji cukôp icah keu kèe ku, kuingat atra nyan teungku dak meunan budé jameun ka mangat that teungku. Ata hai deungoe lé tarok lé endeuk kan, walaupun teuk lapan gorok tiga beureutoh hai model budé tanyoe kan. Hai tamaklum tanyoe, péng-péng, hana sép beulanja tanyoe nyan. Hai dudoe ata ikoh hana peugah-peugah bak tanyoe, nyang inan ka cukôp icah kèe. Amdeh ata ikoh keu telepon nyang ku putéh, pakon bèk peugah bak droen, kèe kutéb péng ya Aceh bloe budé. Kèe kutéb péng ya Aceh, mantong nan-nan kèe ureuëng kutéb péng. Sampai lhèe goe buleuen seupôt kèe payah plueng ilét lé Kopassus. Nyan teuh kupeugah meunoe, sang ka kuat peurayeuk droe ku. Lôn kutéb péng, tapi beukeudemi demi Allah beuh, meusiribèe rupiah hana kutarek péng nyang keuneuk pajoh. Geuwasiet lé ureuëng syik lôn, nyai ka keureuja kan? Ka keureuja keu peujuangan beuh, 1000 rupiah kacok péng nyang kupeuhareuem donya akhirat. Meunyoe sempat kapajoh, bèk lé kapeugah lôn yah keuh. Nyan ureuëng syik lôn. Péng bak lôn meuikat-ikat lôn jak kutéb bak ureuëng kaya tujuan untuk bloe budé. Makanya dia meuceuka keunan pakai icah that. Hana lé keukuatan nyoe ka leumoh that ureuëng syik lôn. Neubayang mi, leubeh lom tateumakot nyoe keu peujabat, atasan. Keu Allah ka kureueng. Nyoe keuh nyoe meupireue jôk-jôk iman. Aneuk-aneuk geutanyoe nyang kureueng beulanja, nyang kureueng iman na lipéh sangén ku kan, dimanfaatkan. Maka sering saya sampaikan, hati-hati geutanyoe ureuëng syik nyang na di Aceh, ya. Nyan si catok brok nyang ka itamong Kristen, aneuk Bireuen nyan, aneuk Bireuen nyang ka itamong Kristen nyan, nyan kon hana buet jih. Ét malam nyoe jih mantong ikeurija. Nyang bunoe ka beredar lom video i catok brok nyan, teungoh ipajoh sie bui. Ya Allah, brat ju-ju ulok-ulok. Nyan teungku meunyoe di woe u Aceh, beudemi Allah, hana payah roh droen, kujeuet koh takue, haleue darah nyang geulanteue. Ipajoh sie bui deungon mengucapkan, "Subhanallah, Masya Allah." Kan cukup maram jadah kabur. Jih ibi buet teungku, neupatéh bèk haba lôn beuh. Jih ibi buet lé Yahudi, lé Nasrani, ibi buet untuk merekrut sebanyak-banyaknya anak-anak muda keturunan Aceh. Han neupatéh. Uroe nyoe pantang teulat silangkah saboh glah rui teungku, na'udzubillah. Ha, keu dalil le that termasuk meninggalnya alim ulama meutai-tai, meutai-tai. Nyoe dali teungku. Dali keu Aceh keuneuk anco. Maka lôn teuingat lôn, peusan dari ureuëng syik tanyoe i Blang Beuladeh kan, Allah yarham, Abu Tu. Pun neupeugah lé Abu, ya, beliau asai neusampaikan tausiah, nasihat lam pengajian, tetap kalimat yang tidak pernah beliau lupakan, hati-hatilah terhadap pendangkalan akidah. Paleng yo Abu aneuk-aneuk Aceh nyoe jipeukaphé singoh. Nyoe sabe-sabe teuingat, seolah-olah deuh lam pandangan beliau, deuh ukeue nyoe ineuk peukaphé aneuk-aneuk Aceh. Bah uroe nyoe kan ka jalan. Uroe nyoe kan hana, kan hana, na, cuman hana deuh sagai mubalot. Tiba masa mereka bekerja teungku, le pasukan awaknyan ngon pasukan nyoe. Bahkan dia neupeugah lé Abu eunteuk ureuëng Aceh nyang poh ulama. Kon ulama mantong ipoh watée ka trok bak masa nyan. Yah ngon ma ipasoe lam pang teungku. Na'udzubillah. Makanya jaga, didik aneuk-aneuk geutanyoe. Uroe nyoe tadidik keudroe teungoh ék teungku, seumpom bak dayah. Jak jok bak dayah keudeh, bék kawoe kah. Memang brat. Tanyoe pisah ngon aneuk memang brat. Tapi leubeh gét brat jinoe teungku daripada malée ukeue teungku. Malée ukeue aneuk geutanyoe, keuturonan geutanyoe ka meusaboh droe ngon Yahudi. Na'udzubillah, ya Allah. Nyoe meunoe peugateun mi. Makanya lambat laun perlahan-perlahan Aceh ini, Aceh ka ikuasa lé gob, neupatéh bék haba lôn. Aceh ka ikuasa lé gob. Tabai lôn ka lheueh kupeugah. Ka lheueh kupeugah. Meunyoe han berhasil pemimpin geutanyoe kali nyoe, bék neumeulumpoe Aceh nyoe akan jaya, hana lé teungku, hana lé. Nyoe terakhir. Terakhir bak jaroe gobnyan. Gobnyan dasar panglima, nyang mat Indonesia pih panglima awai teungku. Panglima Kostrad, Kopassus. Nyoe pih panglima GAM, sama-sama panglima. Nyoe dua geukeureuja keras teungku untuk kemaslahatan Aceh, cuman lôn khawatir. Ha? Lôn meulakée sabe bak Allah, bék sampai beuh, bék sampai. Deuh, deuh. Ya Allah, iya lôn. Karena hanjeuet tapeubuet leubeh keu Aceh. Kon hana gét gobnyan. Aneuk baroesa geupeunikah aneuk geuh hana geupakée jilbab idéh Malaysia teungku kan. Iseueb lé bansa geutanyoe, assalamualaikum. Aneuk Mualem hana pakée jilbab ipeukawen kiban peumimpin Aceh inoe minta desya pri nyoe. Bangai ulôn peugah. Jinoe, maaf ya, maaf. Aneuk geuh nyan geupeunikah di Malaysia, hana pakai jilbab, ipeugah kan, na jilbab meupuncup i likot kan. Gabuk tanyoe Aceh taseueb ma-ma gob idéh Teungku. Neupike lé droeneuh nyang hadir idéh hana tokoh agama? Nyang hadir bak pernikahan nyan hana tokoh agama, kutanyong bak droeneuh? Peureuté awak jak ngon tiket free, kop jai, peue han jeuet peugah. Bèk neupeugabuk droe ngon hal-hal bangai lagèe nyan, Teungku. Nyang na neutamah desya teumpat lakèe meu'ah hana. Jinoe bak neubeudôh neuhujat abéh-abéh buet kan, peue teuma untông. Ilôn sayang keu droeneuh, Teungku, kon kuak bela si nyoe, kon kuak bela si jéh. Lôn peugah Aceh nyoe bèk lé gabuk. Idéh nyang hadir kop jai tokoh-tokoh agama, pakon han jeuet pingat that idéh. Na nyang peulikot jadual seumeubeuet inoe. Jadual seumeubeuet, top, top, beudeh beurangkat, penting that, penting that. Mubuet laju. Eunteuk tinggai geutegur lé Allah nyang keu barô teupeue droe. Han jeuet that beh kupeugah ngon Teungku Icah ulôn tu. Umi, joi tanyoe hana tathèe kan? Hana tathèe cit meunan putaran neupeugah lé Allah, hana tathèe-thèe. Ih, ka Rajab tari, ih, ka Syakban tari goe, jih ka Ramadan lom. Padahai kan nyang tateupeue nyoe barosa ban tapuasa, Teungku. Barosa ban tapuasa nyoe. Ih, kok ka puasa lom, kon cukôp ceupat ka putaran. Maka jih bèk lalè taminta desya, bèk minta desya lalè, Teungku. Oh, ka memang meunan. Takalon di sampéng-sampéng nyan tho-tho dum na goe nyang hak beurhak tegur. Uroe nyoe, Teungku. Masalah wali agama di Aceh. Nyoe bèk-bèk saho tawét-wét keudroe di nyoe. Ha, tawét-wét tapeugah-peugah peue galak teuh keudroe tu. Ngon masalah wali agama mantong ka meutamah parah lom di Aceh. Ibeudôh po nyoe ipeugah han jeuet nyan wali agama. Ibeudôh pihak beuladeh, tho ti kuboh kah. Kon buet nyan, nyang ka kon buet nyan. Artinya semakin na pemimpin, nanti takalon teuh ukeue nyoe, bukan semakin bisa menyelesaikan masalah. Kok meutamah-tamah masalah? Masalah yang kana tidak bisa selesai, kok meutamah masalah yang baru? Ini harapan. Ya, kita mohon kepada pemimpin Aceh, tolong selesaikan. Satukan para alim ulama, ini tugas pemimpin Aceh. Ukeue, meunyoe na peureulèe Aceh keu gèt, Teungku beuh. Meunyoe peureulèe Aceh nyoe na lom keukuatan lagèe dilèe jameun ka, ya ka peusaboh alim ulama. Meunyoe ulama ka meusaboh, insya Allah geutanyoe masyarakat cit hana payah tanyong. Nyoe gèt poin-poin nyang peureulèe tapeutik nyoe. Bèk ngon gara-gara nyoe Abuya Amran keu wali agama ka panas nyoe han cocok ka begini gitu, nyoe pulan. Hai tatanggong jaweueb bahasa nyan, Teungku. Meunyoe neupeugah droeneuh pat neudong, ilôn teutap sampai bak malam nyoe lôn dong bak peunutoh Teungku Haji Muhammad Amin bin Mahmud Syah bin Hanafiah, Allahummaghfir lahu. Sampai maté, Teungku, nyoe kon lôn genggam, lôn gigeueng ngon gigoe, lôn uet, lôn ba maté peutuah Abu Tu. Peue nyang ka lheueh geusampaikan bak lôn, nyang keu nyan nyang lôn amalkan sampai malam nyoe. Han lôn geusé, Teungku. Karena gohlom na lôn eu leubeh ulama, Teungku, leubeh daripada beliau nyan lôn eu, gohlom lôn teumé, gohlom lôn teumé, kon hana. Maka lôn teutap lagèe peunutoh beliau. Alhamdulillah, ya Allah. Neukalon mi, nyoe ka hana teuthèe ka lam Syakban. Lam Syakban, watèe hana trép. Barosa ban abéh 30 Rajab. 30 Rajab, ka lam Syakban geutanyoe. Syakban, tiap teuk ka Ramadan. Maka umi yang berbahagia, biuk sapo mantong biuk-biuk sapat mi, lam Syakban nyang peureulèe neuingat, nyang peureulèe that-that taingat, lhèe malam. Malam keu-13 buleuen Syakban, malam keu-14 buleuen Syakban, malam keu-15 bak buleuen Syakban. Dua malam, 13 ngon 14, Nabi geutanyoe mi tiba-tiba neubeurangkat teungoh malam, tanpa pemberitahuan kepada istrinya, Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Hana neubi thèe. Neubeudôh teungoh malam gadôh. Tapi neuteupeue lé Aisyah, ban jaga neuh, ban neukalon Nabi hana. Nyang namun, Aisyah hana geulisah, hana teumakot droeneuh nyan. Watèe malam keu-13, hana teumakot. Malam keu-14, hana teumakot cit. Malam keu-15, malam keu-15. Lagèe nyan neukalon hana Nabi teungoh malam. Meunyoe bahasa geutanyoe, meugeudub-geudub jantong. Teuka keugeulisahan dan rasa khawatir Aisyah, maka neubeudôh teungoh malam. Teuingat Aisyah, nyoe peue Rasulullah ka neuwoe bak Saidina Ali. Maka neubeudôh lah Aisyah mi, neujak keudéh bak rumoh Saidina Ali dan rumoh Fatimah. Ya, trok keudéh. "Assalamualaikum." Tentu saja kan ka neuistirahat kan keluarga droeneuh nyan. Neubi saleuem sampoe padum-padum goe, neudeungoe lé Fatimah. Neupeugoe suami droeneuh nyan, "Suami lôn, neusi peudeungoe keuh lagée su bunda sang i luwa." Neubeudôh Saidina Ali ban neupeudeungoe, "Nyoe nyan suara bunda." Tabeudôh jak putra na man teungoh-teungoh malam. Malam keu-15, dalam buleuen nisfu, dalam buleuen Syakban, malam nisfu, ya. Neubeudôh Saidina Ali, neubeudôh Fatimah, neubuka pintoe. Watée neubuka pintoe, neukalon wajah Aisyah geulisah, gét ureuëng teumakot. Neutanyong lé Fatimah, "Bunda, pakon teungoh-teungoh malam neujak keunoe, Bunda? Putra na, Bunda? Lôn kalon lagée ureuëng teumakot droeneuh." "Ya, malam 13, ya. Dua malam ka u likot ayah gata tiba-tiba neujak, hana neupeugah sapeue bak lôn. Tapi lôn hana teumakot sapeue pih. Malam 14 lagée nyan cit beuklam. Nyoe malam nyoe, ban lôn kalon hana ayah gata di sampéng lôn, maka teuka teurasa teumakot. Lôn yo takot peue-peue teujadi ateueh beuliau, maka lôn jak keunoe nyak lôn neuk tanyong bak gata, peue memang na neudom sinoe Rasulullah?" Neukheun lé Saidina Ali, "Bunda, hana keunoe." Neukheun lé Fatimah, "Bunda, kadang ayah neuwoe bak bunda nyang laén?" "Hana." "Pakon jeuet neujaweueb hana, Bunda?" "Karena Rasulullah itu sangat menghormati saya. Ya, Rasulullah sayang that keu lôn, walaupun beliau yaitu ada poligami lah ya, bahasa tanyoe poligami. Tapi Nabi watée neuneuk woe keudeh neubi thée. Walau lôn nyoe brat that cemburu," kata Aisyah, "tapi Rasulullah tetap neubi thée bak lôn, ya, menghargai saya. Tapi nyoe hana neupeugah sapeue, maka lôn teumakot. Apakah nanti ada ancaman di luar sana? Karena musuh beliau semakin banyak. Maka karena teumakot lôn jak keunoe," kata Aisyah. Siat Saidina Ali imaén laju pikiran. "Bunda, malam nyoe buleuen Syakban malam keupadum nyoe?" Nyan neutanyong lé Saidina Ali. Neukheun lé Aisyah, "Bék salah lôn malam keu-15, malam nisfu Syakban bak malam nyoe." "Alhamdulillah," neukheun lé Saidina Ali karamallahu wajhah, "Rasulullah ka lôn tupat." "Pat Ali, pat Rasulullah?" "Bunda, teunang. Inoe tajak sama-sama tajak kalon bak teumpat nyan," ya kan? Teungoh peugah nyan, teungku, neubeudôh Saidina Hasan dan Saidina Husain juga terbangun. Artinya, Aisyah radhiyallahu anha, Saidina Ali, Fatimah, Hasan, Husain, limong droe aneuëk manusia, teungoh malam. Teungoh malam beurangkat menuju bak teumpat Nabi tu. Nabi, teungku, teungoh neusujud bak saboh teumpat nyan, teungku, teungoh neusujud nyan jibeudôh cahya keudeh u langét. Dari keujauhan neukheun lé Saidina Ali, "Bunda, Bunda na neukalon cahya putéh jih?" "Oh, nyoe, nyoe Ali, nyang keu nyan cahya daripada keunabian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Neujak teuk ureuëng nyoe, teungku. Seumaken toe, seumaken toe, seumaken toe, Nabi posisinya teungoh neusujud. Teungoh neusujud, neurôk ie mata, neulakée keuampunan bak Allah keupada geutanyoe, keu geutanyoe umat. Neujaklah limong droe aneuëk manusia bunoe, teungku, keunan neuhampirilah bak teumpat Nabi teungoh neusujud. Teungoh neusujud, tiba-tiba gesekan seundal Aisyah neuthée Nabi. Nabi neukalon u sampéng. "Aisyah, peubuet keunoe?" "Ya Rasulullah, lôn lakée meuáh. Bukan berarti saya membuntuti anda. Kon berarti lôn mata-matai droeneuh. Hanya saja rasa kekhawatiran itu tumbuh. Dua malam nyang ka u likot lôn hana komen sapeue. Tapi malam nyoe, lôn luwah seutôt droeneuh bukan apa-apa, bukan karena cemburu, tapi karena teumakot. Takot droeneuh diculik, takot jipoh lé Quraisy-Quraisy nyang dipat i luwa, ya kafé-kafé Quraisy yang memusuhi anda. Dengan kekhawatiran tersebut, lôn jak bak Saidina Ali luwah tanyong. Maka Saidina Ali pun neuba lôn keunoe, meunan ya Rasul. Putra ya Rasulullah, pakon neumoe droeneuh, peue na diancam lé kafé Quraisy nyan? Peue na ineuk poh droeneuh?" Neupeugah lé Nabi geutanyoe, "Aisyah, peue tuwoe gata bak malam nyoe? Lôn lam teungeut trok malaikat Jibril neujak pugoe lôn. Neupeugah lé malaikat Jibril, 'Muhammad, beudôh. Allah neupeurintahkan bak lôn jak pugoe gata. Neuleueng dua boh paleuet jaroe untuk neumeulakée keuampunan keupada Allah. Nibak malam nyoe, hai Muhammad,' kata Jibril. 'Muhammad, bak malam nyoe Allah neubuka ubena pintoe langét. Allah memberikan pembebasan kepada manusia seluruhnya, termasuk yaitu umatmu yang lebih aula. Muhammad, maka nyoe keuseumpatan gata lakée bak Allah untuk neubri keuampunan keupada umat gata." Maka hai Aisyah, deungon kareuna nyan lôn beudôh lôn jak lah bak teumpat nyoe, lôn teungoh lôn meudoá bak Allah. Aisyah, neubantu lôn meudoá. Lôn bantu, ya Rasul. Nyoe, tabantu sujud. Tasujud bak malam nyoe Aisyah, talakée bak Allah. Ubena ibu-ibu, para wanita bak malam nyoe di kalangan umat lôn, biar mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Aisyah pun sujud mi malam nyan. Neukheun bak Saidina Ali, "Ali, gata tabantu lôn tasujud." "Gét, ya Rasul." Tasujud Ali talakée bak Allah, ubena ureuëng agam di kalangan umat lôn, malam nyoe beuneubri keuampunan oleh Allah, termasuk para-para pemuda semuanya. Neusujud Saidina Ali. Neukheun lé Rasulullah, "Fatimah, aneuëk lôn, tasujud nyak malam nyoe tabantu ayah, tabantu ayah." Phon lôn lakée ayah, tasujud gata Fatimah bak malam nyoe, talakée bak Allah. Ubena aneuëk-aneuëk dara di kalangan umat lôn, malam nyoe beumeurumpok keuampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Hasan, Husein, gata cucoe lôn nyak, keunoe ya? Keunoe. Tasujud meudoá. Peue lôn lakée, kakek? Tameulakée bak Allah, ubena na aneuëk miet. Aneuëk miet, aneuëk miet, nyan aneuëk miet nyang na di ateueh rhueng donya di kalangan umat lôn, malam nyoe beuneubri perlindungan oleh Allah dan keampunan kepada orang tua mereka. Coba kita bayangkan. Rasulullah, Saidina Ali, Aisyah radhiyallahu anha, Fatimah, Hasan, Husein, nam droe aneuëk manusia teungku meutuah, malam nisfu Sya'ban neusujud neulakée keuampunan daripada Allah untuk geutanyoe umat. Nyoe teuh tapeugah nyoe weueh demi meutuah, tanyoe pat. Malam Jumat baroe seluruh Indonesia, seluruh Aceh itu melaksanakan salat sunat tasbih untuk memohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Itanyoe pat teumalam nyan. Oke lah, neupeugah droeneuh, kamoe hinoe na cit teungku, kamoe yah ngon peurumoh, lakoe ngon peurumoh, nyoe na moyak seumayang kamoe jak ngon lakoe meunasah. Aneuëk geutanyoe pat malam nyan. Peu kheueh aneuëk nyang inong teungku, maaf. Peu kheueh aneuëk nyang inong teungoh imeuagam atau nyang agam teungoh imeuinong, soe po tanggong jaweueb? Tanyoe seulaku ureuëng syiek teungoh taklik, tamoe tarok ie mata bak malam nyan talakée keuampunan daripada Allah. Tapi neubayangkan aneuëk geutanyoe beurada dalam leumbah keumaksiatan bak malam nyan mi meutuah. Karena kurangnya kontrol daripada kita orang tua, maka malam-malam yang mustajabah kita biarkan mereka dalam bergelimang dengan kemaksiatan. Nauzubillah ya Allah, summa nauzubillah. Ureuëng syiek lôn, dum Nabi dan keluarganya turun tangan lu untuk memohon keampunan karena itu merupakan malam pembebasan. Bék lé hinoe na seumayang tasbih mi. Malam Baraah. Meunyoe Aceh Baraah payah takheun. Bab nyoe Baraah nyang malam peuet hana tuwoe. Teutap ingat, teutap ingat. Neujak lah bak malam nyan mi, nyan seumayang mugreb, seumayang mugreb nyan, iazan mugreb, itamong keupada malam nisfu, nyan malam nyan Allah neupeurintah malaikat neuyue kut ubena amal perbuatan manusia. Buku catatan amal neupeuék keudeh bak Allah. Ya amban, karena neubri pembebasan. Bukan semua. Memang mandum neubri pembebasan oleh Allah Subhanahu wa Taala semuanya, tapi tidak semua dimaafkan dan diampunkan oleh Allah. Ada pengecualian di antaranya. Hana mandum, hana mandum, abang. Ha? Di antara sekian banyak, Teungku, na desya, Teungku, nyang hana geupeuamphon bak malam nyan. Nyang pertama, tadeungoe sama-sama, Teungku. Nyang pertama, dosa syirik. Nauzubillah. Kiban makna syirik, Teungku? Tanyoe tapatéh na Allah, tanyoe taseumah Allah, tapi na nyang laén taimbangi deungon keukuatan Allah, deungon kuasanya Allah. Nyoe syirik, Teungku. Mantong tapatéh ata-ata laén. Ai, walau secara bahasa keudeh lagée tanyoe jieb ubat, lagée tanyoe jieb ubat, ya. Lheueh kujieb ubat bunoe puléh ku aju, nyan hana geukategori, Teungku. Beh, kareuna tanyoe na tameugantung bak iman. Han langsong kalimat, Teungku. Na geukheun lé ureuëng nyan payah tapeuduek deh, neubi lé Allah. Nyan teukeudi hana roh ngon kalimat nyan, pun geutanyoe gohlom roh dalam kategori syirik. Hana roh, kareuna tanyoe iman, Teungku. Tapeulara ibadat sebagai manifestasi iman, itu diiringi, Teungku. Maka kalimat nyan han rhot u luwa, teutap u dalam roh geutanyoe kalimat. Tapi na bahasa-bahasa laén, maaf, Di Aceh, meu'ah, meu'ah that-that. Di Aceh mantong na teungku, sie ulée keubeue. Jak tiek u laôt mantong na. Bék lôn peugah teumpat sagai. Ya, mudah-mudahan nyoe ka jeuet neuubah. Syirik teungku, syirik. Ipeugah lé awak nyoe, teungku, pi kamoe hana niet meu. Hana peureulée niet nyan. Hana peureulée niet teungku. Nyan tatiek nyan keupeue nyan? Nyan kan takbi peungkot keunan, tajok keu Iblih tu. Ha? Na teuingat masa Saidina Umar jameun, watée ié krueng teungku tho, tho ié krueng Sungai Nil nyan, itu mé tho teungku. Kiban cit barô trok ié, jok aneuk gadih saboh keunan. Persembahkan keu Iblih, barô ijak ié nyang keunan ipeungeut teungku, ipeulabô jok-jok akidah. Neutuléh surat sikrek neujok, yaitu bak utusan, neusampaikan keudeh, neuyue bacakan di sampéng krueng nyan teungku, deungon izin Allah teubiet lom ié. Ngon surat Saidina Umar sagai. Bék lé tapeulahé keusyirikan teungku. Syirik nyan han geutung, han geutung, malam nyan han geutung. Meunyoe han geutung ho geuba teungku, eunteuk tapeugah, nyang han geutung nyan ho geuba. Itu yang pertama, dosa syirik. Mantong na keunan kan pernah lôn sampaikan kan? Tanyoe meurunoe tauhid hayeue that ngon. Tauhid nyoe hayeue that. Pernah lôn sampaikan cit lam dakwah. Ureuëng geupeugét khanduri, na teuingat? Ureuëng geupeugét khanduri, peuet boh geuseuleumô. Ha? Peuet boh geuseuleumô. Geuundang jamé 3500. Acara khanduri pajan? Uroe Minggu. Uroe Minggu acara. Mulai uroe Sabtu teungku jitôh ujeuen, jitreun ujeuen mulai uroe Sabtu, seupôt Sabtu, mugreb malam Minggu, malam Minggu, singoh beungoh Minggu, ujeuen hana piôh-piôh. Mampu tanyong droeneuh kan ka idong ié keu rumoh. Dipo rumoh idong bak pintoe. Ya Allah, keupeue uroe nyoe neubi ujeuen, nam deh singoh. Peuet boh, ya Allah, lôn seuleumô. Peuet boh leumo, jamé 3500. Meunyoe hana ipirang ujeuen, payah kupajoh keudroe kuseuleumô, ya Allah. Singoh susah nyan, ka trok ureuëng laén. Trok ureuëng laén. Peue lé susah that droen? Akibat susah lé peuet boh leumo, yum-yum 20 juta. Peuet boh 80 juta yum leumo. Jamé 3500. Nyoe meunyoe lagée nyoe hana ipirang ujeuen, pane trok jamé nyoe? Geukheun lé ureuëng bunoe, "Na peureulée bri pirang ujeuen?" "Hai peureulée, kiban cara teuma?" "Neucok ilu kolor neutiek cot ubong." Nyan mantong na di Aceh, lôn tanyong bak droe, na pernah teumé? Cok tiek kolor cot ubong ngon idong ujeuen ku, mumang. Hana meutungkat bak Tuhan meusiribée. Syirik nyan. Syirik. Karena ureuëng teungoh gameum meunan ku, hana pike lé terhadap syirik. Oh, nyoe pun na syirik. Hana pike. Nyang penting ujeuen nyoe bri pirang. Bék rugoe leumo peuet boh. Na siat trok peurumoh nyan. Peue geupeugah, ya? Peue geupeugah nyan, meunyoe peureulée pirang ujeuen, yue tiek kolor cot ubong. Geukheun lé peurumoh, "Na kolor droeneuh gohlom kurah di saboh. Tapi beukah likot beu, hana peue? Hana peue, kolor beukah leubeh gét nyan." Cok lom, dong i luwa rumoh, lakoe-lakoe ngon peurumoh mat kolor nyan dua-dua, peusa dua lom. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh, udeh tiek cot ubong. Trok cot ubong bak ulée tampông parabola meunan kumat. Nyan model tauhid teungku, syirik. Ujeuen meuneumeuteh, teuieu kolor gobnyan ka, ujeuen peugah-peugah haba keudroe kan? Peugah-peugah haba lé ujeuen, peue lé awak nyoe? Hai peugah yue piôh tanyoe, mangat kolor cong nyan yue piôh tanyoe. Hana adab sagai awak nyan ka, hana ituri lé Tuhan. Ka SMS geulanteue kan? SMS geulanteue teungku, ipeuduek lé geulanteue parabola, rumoh-rumoh pai. Cok. Nyang ka tanyoe teungku, nyoe selesaikan masalah-masalah. Na goe teumpat-teumpat pengajian nyang meurunoe ileumé tauhid, bék sampai tapeusyirik Allah. Nyoe keuh nyoe tapi dipeugah, "Wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a." Sembahlah Allah dan bék tapeusyarikat Allah dengan suatu apapun. Nyoe lagée nyoe peue barang kapeue Allah. Nyoe lôn meusipak aneuk batée teungku. Astaghfirullahaladzim. Meunoe keuteuntuan Allah. Ya Allah, neupeulara, neujaga lôn. Biôk-biôk Allah, peugah Allah. Bék bak babah Allah bu laén hai tem. Nyang meunan tanyoe ureuëng meutauhid teungku. Watée na raseuki, ya Allah, raseuki atra Droeneuh kirém. Ya Allah, neubi ya Allah bak até nyoe bri tem syukur ateueh nikmat Droeneuh. Beubak Allah meungadu. Watée hana raseuki, ya Allah, raseuki bak Droeneuh ya Allah. Lôn ureuëng ikhtiyeue. Lôn yakin raseuki pasti neubi, ya Allah. Beuo bak Allah, bèk beudeumo Teungku, nyang ikheun lé gob, karena giatnya bekerja maka rezeki itu akan melimpah. Bangai. Kon giatnya meucari raseuki Teungku, na tameutungkat bak Allah. Usaha-usaha aju, tapi meunyoe tamat bak usaha, hana tamat bak keuteuntuan Allah. Ada dum ék tausaha, meunyoe hana geuthok lé Allah, hana. Maka doa, usaha dan doa itu penting. Ya, bèk usaha mantong tanpa doa, bèk doa mantong tanpa usaha, nyan kon cit. Berarti dua-duanya kita iring supaya terlepas, terhindar daripada dosa syirik kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng syik lôn. Yang pertama dosa syirik. Syirik han geupeuampon lé Allah. Lheueh han geupeuampon dosa syirik, han geutung amal ibadah nyang neupeuék bak malam nisfu Sya'ban. Nyang keudua, kahinan. Kahinan, ureueng peulara sihé. Ureueng peulara sihé. Meu'ah. Nyoe, tanyoe tapeugah aturan agama nyoe. Pakon peureulèe taceukot meunoe? Karena nanti kan ji video nyoe ideungoe lé gob. Oh, meunan. Karena keusadaran sidroe ureueng. Meunan peureulèe nyoe. Kiban ureueng peulara sihé Teungku. Maaf. Jak mubat umpamanya bak lôn. Jak mubat bak lôn. Oh. Ka geuthèe, ka geuthèe, ka geuthèe, ka geuthèe. Iteng ni gob putra u geuthèe, mai karak trok, karak trok, karak trok. Ureueng kan mandum-mandum, nyan serius that Teungku, neupatéh bèk. Kok serius ureueng? Keu lé mai bèk karu-karu. Ah, nyoe rupanya tayue bak mamplam jih. Nyan teugeukheun yue bak mamplam jih, ikak nyan ngon lakoe geujak. Geukheun lé lakoe geuh nyan pu, ita, isi dipatéh ju Teungku. Geukheun lé lakoe geuh nyan, "Ka lheueh kupeugah ngon kubijak yue bak mamplam nyang keu lheueh gikah." Ka lheueh kupeugah. Nyang ka geupeugah geuh nyan gata yue bak mamplam. Si yue bak mamplam nyan si hana gèt. Keupeue meuleleh keu bak mamplam Teungku? Nyang keuhinoe tanyoe bak hana carông Teungku. Nyang peureulèe lôn keuneuk peugah Teungku, ureueng nyang peulara sihé, ureueng nyang peulara sihé, nyang galak meusaboh ngon Iblih, nyang malam nyan han geutung amal ibadah. Soe lom Teungku, ureueng nyang roh keunan Teungku, nyang peucaya keupada atra nyan, nyang ba keuluwarga keunan, nyang patéh atra nyan, ban saboh rumoh han geutung ibadat. Akeuh inan nyoe meugantung-gantung. Tanyoe meuki leumak that Teungku jeuet peugah haba. Hayeue-hayeue that amalan-amalan ureueng jameun, ulama jameun Teungku, kon pura-pura Teungku. Nyang pari, ya, pari siribèe, ya, geupeurintah mandum ikeurija Teungku. Seumula lam blang itreun pari, dumpeue na ileumèe. Tapi soe pari nyan? Jén. Teutap jén. Maka lôn peugah bak ureueng droeneuh, ya. Allahyarham Abu di Kuta Krueng nyan manusia. Beliau tetap berprinsip. Ilôn adak beujén Islam hana peureulèe. Pakon? Teumpat lôn meulakèe bak Allah kon bak jén. Nyang keu bak beliau teubiet su nyan. Nyang Abu di Kuta. Maka wajar keuramat Teungku. Até udép cahya, até deungon zikrullah. Teutap neumeutumpang bak Allah, nyan Abu di Kuta. Hai nyang laén abu-abu na, maksud jih hai hana tatu'oh tanyoe, maksud jih nyoe pakon tatu'oh peugah, taturi, pernah meurumpok, ka tatu'oh abu kiban, nyang meunan peureulèe peugah. Dan teuh neupeugah lé beliau, bahkan sekian banyak Teungku, sampai beliau kan neuangkat jempol untuk Allahyarham Teungku Ahmad Dewi. Teungku Ahmad Dewi pernah meulihat ngon jén jameun, tapi bèk tapeugah malam nyoe Teungku, kok mumang droeneuh tu. Ya. Itu pernah geukalon lé Abu di Kuta kan, itrom lé jén dari tingkat Masjid Raya Samalanga meutumpôk u yup. Tapi han mubalek Teungku Ahmad Dewi nyang meunoe troh u yup. Teungku Ahmad Dewi ni geumeulhö ngon jén, hana peureulèe jén nyan. Walaupun jén Islam kan, jén Islam nyang teuh bèk salah surah pih teuh, sang-sang ka salah ureueng jih. Dia kan ada karakter manusia nyoe, na ureueng nyang galak pakèk ju, nyang hana galak bèk pakèk, nyang keu meunan Teungku meutuah. Jadi meunyoe mantong tameusaboh yaitu ngon Iblih. Tadi kan jén Islam kan, nyoe Iblih, syaitan. Nyoe ipeubeudôh ipeutamong lam tuboh gob. Nyan daerah kamoe awai cukup mara, karena awai kamoe kan daerah konflik kan. Ateueh nama ka keunong timbak ureueng ka ikoh takue nyan geupeugah ka geuntayangan, isandrong bak po nyoe isandrong. Ubé raya desya teumi meutuah nyan, nyang buet-buet meunan. Maka nyang peureulèe lôn keumeung peugah peue, malam nisfu Sya'ban, ureueng nyang meuseukutu deungon Iblih, ureueng nyang meurunoe ileumèe teuk meunyoe gohlom neutaubat han geutung amal ibadah, teutap meugantung Teungku meutuah. Kedua ya, yang pertama syirik, kedua kahinan. Ureueng nyang meusaboh droe ngon Iblih. Lôn bèk lôn kheun ngon bahasa-bahasa dukon, nanti takot salah tafsir pendengar, sang-sang ka lôn hina dukon-dukon, ilôn hana peureulèe lôn hina gob Teungku. Ya. Tapi meunyoe ngon bahasa Aceh nyang keu ngon bahasa meunan, nyoe ngon bahasa umum dah tapeugah. Bék neumeuseukutu, bék neumeusaboh ngon Iblih. Hana, hana, hana. Jameun teuh jameun nyang payah titah-titah bubông nyang galak tadeungoe. Keuluwarga sampai meurok-rok, han maté ureuëng nyan Teungku, han maté. Tanyoe meunyoe meusaboh Teungku, nyang paleng ya, nyoe ingat, nyoe ingat, nyoe peulajaran paleng meuhai Teungku. Meunyoe peureulée neuneuk meurunoe iéleumé sihé, sihé hana iduek bak ureuëng beriman. Nyan neugaréh siat. Seulagi iman nyan mantong meuleukat lam até Teungku, barang kapeue iéleumé nyang meunyangkot deungon sihé, neuneuk meusaboh Teungku, neuneuk peusyarikat Allah, teutap han itamong iéleumé nyan. Ya, wala talbisul haqqa bil batil. Iji Lah, dua boh pihak, ya. Di pihak belah sini beriman, nyoe sihé. Maka jih toh taneuk peulara, taneuk peulara sihé, iman teusut. Nauzubillah. Taneuk peulara iman, sihé nyoe minah. Hai tem saboh. Ya, dua hal yang berbeda, dia tidak akan pernah menyatu, Teungku. Bék ya peugah, nyoe ilong, nyoe, nyoe ilong, mantong ku meuiman. Taeu meunyoe ka geumeuseukutu ngon Iblih, nyan iman hana. Maka sigohlom maté nyoe, sigohlom maté, bertaubatlah dan bersyahadat kembali, yaitu kembali kepada jalan agama Allah. Bék sampai maté lam kafé, nauzubillah. Nyan na, neuturi droeneuh jenglot, jenglot na pernah neu. Halo. Peue jeuet meunan? Bék, ya, ya. Nyoe ka mistis. Jenglot, jenglot, neuturi jenglot. Neuafai nama mantong, enteuk neuklik, neucari bak paman Google. Jenglot, ubena jih. Beuntuk ureuëng, beuntuk ureuëng, gigoe jih panyang ék noe. Aneuk mata hu warna mirah. Ôk jih panyang Teungku, meunyoe tamat jih, jih bék ôk sagai binoe, ubinoe, ya. Meunyoe tamat jih ôk noe, ôk jih sampai trok u kuyueb, gukée panyang-panyang ôk noe. Gaki geuh nyan cit Teungku. Nyan jenglot. Asal jenglot nyan itulah manusia nyang meuseukutu ngon Iblih. Nyawöng hana lé ka meupinah, tapi jih mantong udeb. Nyang keu udeb, yaitu dikoordinir oleh Iblih. Hai tem lé rayeuk, tuboh akan meungeucil. Nyang keu nyan kutukan daripada Allah. Geuadeueb lé Allah lam udeb kon. Enteuk neuklik, neukalon. Ilong ngon mata nyoe ka lheueh kalon. Maka beurani kupeugah. Daerah Aceh Utara keudeh, wak. Ya, watée ibuka lam pluek nyan, Teungku. Ipeugah bak lôn, Bu, "Oh, Pak Ustaz, jangan dekat-dekat. Ini ada instruksi dari Nyi Roro Kidul, jangan dekat-dekat." Tinggal ke putra ka Roro Kidul nyoe. Hayeue Aceh Utara, ina ijak Roro Kidul keunan. Ugeusé lôn likot bacut. Kak, watée ibuka kotak nyan, nyoe demi Allah, kon lak karang haba bak droeneuh. Ibuka kotak nyan, Wai lôn, cék that ureuëng nyoe. Kon ureuëng nyoe, jenglot. Peue teuma nyan? Gét patong goe. Peugah lé jih, Bu, "Jangan berkata-kata kasar, nanti dia marah." Keu ma keu marah, ku marah teuma meutupu that. Bisa marah kupeugah? Bisa dia marah nanti dia nangis. Hai kuat deungoe ikée data meunan kupeugah. Kée payah that kupatéh data meunan, hai kuat deungoe. Ikheun lé jih, "Jangan anggap sepele Pak Ustaz." Pak Ustaz geser. Hai, iya, iya, teuti tengok. Gimana iya lé? Memang bék binoe, binoe bék kan? Tak ngeri hi, memang hu mata jih warna mirah hu kan? Iblih, tuboh-tuboh manusia, asoe jih kon lé nyawöng manusia, tapi iblih tu. Nanti kalian pelajari asal jenglotnya, kan? Ban dibuka kotak nyan ku, mubalot ngon ija kafan. Ipeugah, "Pak Ustaz lihat ya," iploh ija kafan nyan Teungku, isumpom meunan. Ya Allah, rab ha meurumpok cok silop droe ku. Igrok-grok Teungku, ikeulong, igrok-grok, kik, kik, igrok-grok. Ha teumé, meunyoe inoe kupeuduek sang droe-droe pih neuk plueng hai. Hana peue neuk ngieng-ngieng teuh lôn, neupike lôn mantong kuthon droe leubeh kuthon. Ilôn kujak u teumpat, ka? Ilôn suara kuteubiet nyan ju icai ku, kusipak peue-peue nyang na ju kuteubiet ju. Ikheun lé awaknyan, "Oh, ini Pak Ustaz, ini sudah melanggar aturan ini. Sebentar saya mengadu sama Nyi," awaknyan Nyi keu dah. Ilôn hana muphom. Itamong ju lam kamba ku, kudeungoe keudroe ku, seng bisi nyong, bisi nyong. Han kuteupeue bahasa. Iteubiet lom, kutanyong ilôn. "Tadi ngomong sama siapa?" "Itu tadi guru kami, Nyi Roro Kidul." Ya euma keunan Nyi Roro Kidul inoe. Kupeugah nyoe ka keuneuk keu ni keu sang inoe nyoe. Iblih nyan. Nyang keu bék sampai keunong-keunong nunggu. Apabila ka troh ajal, tetap maté geutanyoe. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Troh ajai manusia hana singoh, hana lusa nunggu, hana sateuk, hana, oh, ilôn singoh mantong. Oh, ilôn baroe. Oh, hanjeuet. Entang nyan janji, hinan maté. Man hana maté gobnyan mublek-blek aneuk mata. Nyang keu Iblih, nyawöng ka teusut. Janji Allah. Allah nyang peugah perjanjian nunggu, trok tanggoh, cok, pulang. Man mantong gob udép, nyang keu kon lé ngon nyawöng manusia ka dikoordinir, dikendalikan oleh Iblih, naudzubillah. Maka di Aceh jameun ka na istilah teutah bubong, bèk sampai nyan neuteumé rasa ayah. Nyan meunyoe model teutah bubong nyan memang iteubiet, tapi han iböh kuréng, nunggu beuh, han iböh keuluwarga jih, teutap iseutôt, nyang darah nyan teutap iseutôt. Dia akan mencari tumbal dan mangsa nantinya, aneuk-aneuk keuturonan, bayi-bayi lam kandungan nyan teutap iseutôt ipajoh, nyang keu nyan buet Iblih laknatullah alaih. Ya, naudzubillah, mudah-mudahan bèk na di teungoh geutanyoe. Nyan han geutueng amal ibadah meunyoe mantong meuseukutu ngon Iblih. Kah ureueng syiek meutuah ayah yang berbahagia. Selanjutnya, ureueng nyang berkekalan dengan maksiat. Ureueng nyang berkekalan dengan maksiat, nyan han geutueng cit amal bak malam nyan. Teuh contoh maksiat Teungku meutuah, ayah yang berbahagia. Maksiat Teungku nyang berkekalan, nyoe keu geutanyoe mandum bèk beungèh. Amal-amal nyang neutueng lé Allah, nyan geuyue tuléh lé Allah bak Lauh Mahfuz. Tuléh amal manusia dalam 1 tahun. Tuléh mandum. Sileubèh mak nyan neukheun lé Allah peue? Nyata nyang blah peudong boh nyan, nyan peutreun keudéh batot. Meupeukeun ya Allah lôn peutreun batot. Nyan jai that mantong meumasalah. Le that meumasalah, termasuk di dalamnya ureueng nyang berkekalan dengan buet dosa. Mantong berkekalan dengan buet dosa, nyan hana peue harap Teungku. Maka harapan, ya, harapan kita bersama dengan momentum malam nisfu Syakban nyang ka lewat, bèk sampai nyoe maén malam nyoe, nyang mantong berkekalan dengan dosa, én malam nyoe hana trok lom u langét. Hana trok, sabab geuyue peutreun keumbali lé Allah Subhanahu Wa Taala. Treun lom keudéh. Neucok lé malaikat. Dan neucok lé malaikat, neupeutreun. Peutreun. Kira-kira antara langit dan bumi, pertengahan, bumi berseru, "Hai malaikat, bèk lé neupeutreun keunoe. Bèe mantong ku bèe bangké nyan, tupo nyan. Ka talôn cok inan, han keuh bèk lé neupeutreun keunoe. Trép that ka kamoe theun-theun na, bèe cukup gawat, memang brok dan geuhon that, nyang kamoe hana meutueng lé." Han geutueng lé Allah, peuék u langét, peutreun u bumoe, han itueng lé bumoe. Maka dalam riwayat, meugantung antara langit dan bumoe amal-amal geutanyoe sebelum kita dapat menyelesaikan. Ureueng syiek lôn, demikian nyang profesi-profesi nyang galak menzalimi tetangga, nyang galak menzalimi sesama Islam, nyang galak ceumeucu, nyang ceumeucu-ceumeucu malam nyoe peringatan. Ceumeucu, keu kuingat bab ceumeucu kan? Mi, lôn tanyong bak droeneuh lé. Neuturi bui? Neuturi, pat meurumpok? Ilôn pernah meurumpok ngon bui cerita jih kan. Jadi tem meurumpok ngon bui, ku lé inoe na bui. Jadi, iro ku, ku bui ya peuduek kursi inoe lé. Ipike ku putéh ureueng pungo ku kursi, na awak nyang pungo ku kursi baroesa keunan nyang han lewat. Pakon hai jok awak nyan mantong nyoe. Pi ku pukul roh ku kai teupeu memang iro ku hana peureulèe kursi. Na cuma, tajak meugantoh lé meunoe. Ka meu'uneuk peugah meunoe mi ka. Ilôn meurumpok ngon bui saboh uroe. Hai mi, bui jih terbagi mi. Bui jih na bui uteuen kan? Na bui gampông. Nyoe lôn peugah bui uteuen, sabab lôn meurumpok lam uteuen. Lôn ka sering lok pidato keudeh u daerah peue kheun nyan. Tangse, ya, lam uteuen nyan. Sering meurumpok ngon bui. Jadi nyang malèe lôn meunoe. Teudoe bui, neuteu'oh kan? Moncong bui neuteu'oh kan? Nyan teuh pajoh, lôn teuh meurumpok ngon lôn, tinggai pajoh boh ubi. Lôn lalée teuh lôn kan. Jipajoh boh ubi, ngom, ngom, ngom. Nyoe teuh pajoh nyan ingé teuh lôn. Tingat droe keumeunong, peutaba kèe ambil. Biasa meunyoe bui glé peutaba nyoe. Bui glé di. Bui uteuen. Tapi tinggai pajoh nyan ingé ngon tulông teubi kan. Kita kan penasaran kan? Meupeurasaan lah tanyoe kan. Peue lé ingé teuh kita teubi bui nyoe. Keududoe tinggai pajoh-pajoh nyan nunggu, terbayang lôn. Seolah-olah ko na pencerahan ngon lôn kalon bui pajoh boh ubi nyan ko. Memang biet-biet bui. Boh ubi pajoh. Bukan bèk lé, enteuk kadang salah lôn peugah. Lôn tanyong bak droeneuh, na pernah neueu droeneuh bui ipajoh ruti bakar? Na. Hana kan? Pakon mi? Pakon bui han ipajoh ruti bakar? Kon han ék. Iteupeue lé bui, nyan kon eumpeuen droe jih. Maka hantom neueu droeneuh jak bloe ruti bakar, na bui nyang bloe ruti bakar, nyang jak bloe teungoh geubang mugreb, nyan bui cit. Bui han ék ruti bakar teungku, karena iteupeue nyan kon makanan droe, bui uteuen. Bui uteuen iteupeue jih nyan kon makanan, hai pajoh. Beda ngon bui-bui gampông. Bui gampông, bui gampông kupeugah bak droeneuh beuh. Tayue jaga seumeujid, seumén seumeujid imuk teungku, kon bui nyan. Tayue jaga gampông, gadôh péng gampông, tayue mat rumoh bantuan. Papeuen ipajoh bui gampông? Papeuen? Kan sabé lôn peugah bak droeneuh kan? Bak rab kok hayeu ipeugét, papeuen 120 ribèe thôn. Lôn kuteumé eu rab nyan sigoe. Papeuen 120. Kubayang sidroe kok. Meunyoe papeuen 120, meunyoe timbak aneuk udeh han luwot. Meuranté busoe jih nyan. Meuranté batèe, hai pajoh aneuk udeh. 120 ribèe. Tapi nyang trok bak rumoh geutanyoe, nyang keu kon meuranté nyan, Teungku. Watèe phôn trok timang jih, poh 8 beungoh trok timang, poh 9 ipèh meunoe timang, poh 10 meunoe papeuen. Ipajoh lé bui gampông. Tayue mat rumoh-rumoh rehab, krike pajoh, krike. Kiban iuet krike nyan. Nyoe beuna keusadaran. Maksud lôn meunoe, kalian itu kan kalau memang udah mengambil satu profesi, bèk profesi ceumeucue. Nyoe ka jeuet piôh, bila peureulèe malam singoh neupeugah rapat. Malam singoh peugah rapat. Peue rapat, Teungku? Hai rapat, ubé na pancuri, peugah rapat lah. Rapat membicarakan tentang masa depan pancuri. Rapat dipimpin oleh pimpinan pancuri. Ya kan? Bos, aneuk buah pancuri. Bos pancuri peugah haba ndeuk. Hai aneuk buah-aneuk buah lôn nyang berprofesi sebagai pancuri, nyoe adalah pimpinan pancuri. Kalau kudeungoe dakwah beuklam, geupeugah nyang kuputéh, ubé na pancuri ka jeuet piôh. Berarti nyoe ka pensiun lah, hana ceumeucue lé. Aneuk buah na nyang hana teurimong, "Bos, kiban cara tanyoe tapiôh ceumeucue, man kiban cara tameuharkat, jak mita jalan laén nyang haleue." Nyoe buleuen Syakban, mah han geutueng amal ibadah. Itanyoe tamita tameuharkat, tamita raseuki, taceukak takue ureueng gasien tapajoh. Ha? Nyoe lagèe nyoe tameuibadat, tasumbayang, han geutueng lé Allah. Keu na kudeungoe dakwah beuklam, keu na kudeungoe dakwah. Maka wakah aneuk buah pancuri payah deungoe bos pancuri. Nyang meunan na leubeh kureueng. Jadi ngon tapeugah nyoe bèk beungèh ngon lôn. Sabab kan jih kan namanya ureueng ka meudarah gapah ngon atra hareuem teungku, nyan hék that tapeublah. Hék that. Ureueng meunyoe ka leumak that keunong atra hareuem jih kan, lagèe tanyoe duek teungoh laôt. Taduek teungoh laôt teungku, ka grah tajieb ie laôt. Seumaken tajieb, seumaken grah teungku. Grah lom, grah lom, grah lom. Sampai nyang keu nyan atra hareuem teungku. Piôh, bertaubatlah kepada Allah. Karena di sekolah lôn pancuri teungoh merajalela teungku. Brat that merajalela di Aceh pancuri teungku. Maka jih lôn kutelepon Pak Prabowo, kupeugléh ureueng nyang siat keunan kupeugah kan. Nah, nyoe jalan Tangse kalau kupeugah. Jalan Tangse. 2019 keu kuat dakwah keunan meunoe ijak moto. Kupike-pike ka lheueh, ka lheueh ka 2025. Kon hana anggaran, kon hana anggaran, maka jih kupeugah pancuri kôb jai, kôb jai. Nyoe teuk buleuen Ramadhan lom. Kutanyong bak droeneuh, sigoe neujaweueb beukompak that. Lam Ramadhan nan teumé pancuri? Nah, enteuk neueu watèe bagi zakeuet fitrah. Nyang watèe bagi zakeuet fitrah, na pancuri, bèk neueu keupiah, bèk neueu keupiah. Nyang watèe bagi zakeuet fitrah, nyang keu hak fakir 3 arè singoh jeuet boh lam kantong kreh kroh. Keu hak fakir, keu hak miskin lam kantong saka mantong dua neuk. Keu hak amé, ongkoh keurija, hak ék puwoe teungku payah puwoe ngon becak, kon pancuri nyan. Haram jadah. Nyan tiep thon, tiep thon, imeulumak aju ngon atra fakir, uet aju, uet aju inan. Ha? Na, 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 oknum, ya kan? Teungku Imum. Na di Aceh, peue peugah, nyan saboh bagi ka peumeukleh, hak ma geuh nyan. Pajoh ju pancuri. Lam Ramadhan ka ceumeucue, maka hana utak. Maka jih kupeugah sabe beusadar, geuyue jak beuet keupeue teungku, supaya kita tahu, nyoe hak gob bèk lé kucu. Neueu thon keu thon teungku. Na ureueng gasien bagi zakeuet fitrah kiban nyang kheun pikeran awaknyan. Enteuk nyang jeuet keu panitia amé zakeuet fitrah ka, nyang jeuet keu awak keureuja-keureuja, nyang keu panitia keudroe-droe. Itu nyoe, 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 kam dong, kam dong, ka. Nyan meunyoe teumpat hana roh lam sidroe teungku, mupép-pép sampai beungoh uroe raya. Ha, iboh kèe. Ladôm teungku, ladôm, ah. Bak traweh meusimalam tan deuh eungkong nyan, tapi bak fitrah gobnyan panitia. Peue urusan nyan? Nyoe ka kaco di Aceh, ka kaco, hana soe peuteutap nyoe. Maka lôn peugah bak droeneuh, ukeue nyoe, meunyoe model-model meunan lom Teungku, meunyoe model meunan beuh, lôn ék kutanggong jaweueb Teungku. Nyang ka kupeugah nyoe ék kutanggong jaweueb. Ngon soe meurusan ngon neugara, peue ngon agama, ha, eunteuk tapeutupat. Ukeue nyoe meunyoe mantong beujalan praktek-praktek pajoh atra fakir dan atra miskin, bék lé neujok zakeuet u meulasah. Bék neujok bak beudeuk keudeh peureuté pancurian. Ho ti neuba Teungku. Teu-eu keu droeneuh nyoe hak fakir, neujak jok ju hak tuboh droeneuh keunan, langsong neupeujok ateueh gobnyan sah. Keupeue tiep pumpeuen tiep thon lagée nyan Teungku. Ibagi Teungku, meunyoe keu syara ma droe, adak-adak na bacut Teungku, ipeuroh ju lam miskin. Jiôlah inan, ipike jih kon aturan agama nyan. Hana yo. Meunyoe ureuëng ka troe ka dok that ngon eumpeuen hareuem, nyan hana jak teumike nyan. Teutap ngon hareuem. Nyang model awak bagi zakeuet fitrah, ikei cit mama-mama ikut teunak ai mi kuteupue. Hai na keujadian, na keujadian, na keujadian. Neu keujadian beuh. Sidroe ureuëng, sidroe ureuëng geuduek bak rumoh bantuan. Hana saboh na Teungku. Geukeurija hana, nyang péng tamong hana. Amdeh kan ieu watée geujak boh zakeuet fitrah, padum droe gobnyan lam keuluwarga. Mata pencahariannya apa? Penghasilannya dalam sehari apa? Nyan tugas panitia. Bék tugas panitia fitrah ka catat nan keuluwarga ma kah mandum kon. Ka catat siat masyarakat, sabab ikah ka keurija inan sebagai amé, ka catat ka eu siat penghasilan gobnyan dalam siuroe padum. Untuk kebutuhan gobnyan, nyoe ho roh taboh dalam kategori miskin kah, fakir kah, ho taboh. Nyoe kon mita ceulah supaya meurumpok hak amé nyang beujai-jai. Hak amé ukeue nyoe bék lé cok breuh. Hanjeuet cok lé breuh. Mampa cit tacok engkoh, cok péng Baitul Mal gampông, cit peuteupat that. Nyoe tanyoe that jai ka hana peutupat-tupat. Ateueh nama lam rauh agama ko ikei hana soe peutupat tanyoe. Péng seumeujid gadôh keudroe, seumén gadôh keudroe. Hana soe peutupat. Sabab meutuah atra agama, ha mungken hai awak nyoe icu-mucu. Hai teupeu lam seumeujid kok jai pancuri. Hai teupeu hai. Na, na, nyoe hana hanjeuet kupeugah. Nyoe atra kana Teungku. Maka lam bidang-bidang agama juga nanti kita akan sortir. Kalau kupeugah keudeh bak tim inspektorat Jakarta, Pak Prabowo kirim that keunoe dalam ranah-ranah keagamaan, cit peuriksa deh, keu harap ti kulit sangku awak nyoe. Ya, seumeujid kan, pembangunan meuseujid pih nyoe. Sabab meunoe nyang sakét that até lôn, dia kan zakat itu terbagi dua, ya. Ya, zakat terbagi dua, ada zakat fitrah, ada zakat mal, zakat harta, perniagaan, kan. Ya, zakat fitrah atas nyoe tapeugah, nyoe zakat harta. Nyan zakeuet nyan deungon teun eu peugateun nyoe, peugateun nyang lôn peugah nyoe neueu eunteuk lam Ramadan. Eunteuk iteubiet hak garem. Na hak garem, hak garem. Nyan keu aku teumike hak garem. Hak ureuëng nyang terhutang. Soe ureuëng terhutang? Nyang ék moto Pajero Sport terhutang. Pungo haram jadah. Kèe hana seunang teuka meurumpok ngon kèe ngat kupeutupat. Jak di peugah nyoe meuseujid terhutang Teungku. Nyang mutang soe Teungku? Nyang mutang seumeujid nyan soe? Na ijak seumeujid nyang mutang seumén? Hana kan nyang mutang soe? Panitia. Yue bayeue bak panitia. Man panitia Teungku memang beutôi-beutôi gasien. Itu kan tanggung jawab panitia kan? Meunyoe panitia nyan kaya hana beurhak geuteurimong harta garim gobnyan. Meunyoe gobnyan kaya, yue bayeue ngon péng gobnyan. Man gobnyan hana saboh na Teungku memang gasien teupeudok keu panitia. Jeuet jok. Jeuet jok keu gobnyan sabab nyang terhutang gobnyan. Bèk meunan seumeujid, meunan dayah. Tacok harta garim ngon Pajero Sport, ngon Fortuner. Ka taut ata fakir miskin. Ka tapeukureueng hak idéh, tapeuduek keunoe Teungku. Nyoe ka tabalot-balot dalam agama Allah. Lôn hireuen lôn, ya Allah, kok beurani, beurani that. Memang untuk pulik-pulik ata nyan Teungku asai na leubeh tanyoe bacut kan. Peulom tanyoe ipatéh lé gobnyan nyang ka peugah ju mama kan teuka ngat lôn teumé kah bacut kan. Lôn ngon mata ulèe ku maka kujeuet peugah ata nyoe. Maaf. Di Bireuen neujak sigoe ayah. Neujak sigoe di Bireuen. Jalan Meunasah Kota. Jalan Meunasah Kota nyan adalah peue kheun rek. Bahasa awak nyoe bahasa ngetren rek. Neujak survei siat poh 5 seupôt, neu-eu peureuté ureuëng meukat binéh nyan. Ikei kuklik deh kupeugah nyan, seudeh ku. Ureuëng meukat inan, ureuëng meukat putu, ureuëng meukat ruti bakar, ureuëng meukat pisang teutôp nyan. Nyan ureuëng gasien ku. Ureuëng gasien. Dét na ureuëng kaya di Bireuen. Dét na toko meuh di Bireuen, dét na toko busoe di Bireuen, toko buku di Bireuen ku. Dét na. Tapi neutanyong siat awak meukat fakir miskin di Bireuen nyang bak taloe jalan nyan. Padum goe sapo na ibi, yaitu hak fakir, daripada harta zakeuet nyan. Ci tanyong siat. Hôi jak atra zakeuet hak fakir nyan, hôi jak. Nyoe watèe nama na kaya-kaya, sabe-sabe kaya, enteuk ijak lé. Ilôn ku-eu keudroe ku, ya Allah, meunan rupanya ijak atra agama Allah. Nyang meuteugah-teugah, nyang meuraya-raya su cok ju Teungku. Na nyang antar kabupaten teubiet keunoe jak u Bireuen jak cok, kutanda plat moto kuturi ureuëng. Meunoe rupanya, makanya di Bireuen, bukan di Bireuen saja ya, di mana saja hana lé kemakmuran, bimbingan dari keagamaan. Nyoe lôn hai kuseumiki Teungku. Pakon geutanyoe seusabe-sabe Islam hana saling membantu, hana saling memerhatikan? Pakon geutanyoe seusabe-sabe Islam Teungku maén gila-gila? Nyang kaya ya teuk, nyang gasien miyueb, gila ju, gila ju, gila ju. Ini bukan bimbingan daripada baginda Rasul, kon Teungku. Ilôn lôn peurati sabe perjalanan daripada Nabi kita yang mulia. Nabi yang mulia Teungku kon hanya geutanyoe-geutanyoe nyang Islam mantong nyang neubantu lé Nabi, termasuk kafé, Yahudi neubantu lé Nabi. Sineuk kalon lam sejarah ureuëng syiek lôn. Itanyoe sabe-sabe Islam hana peduli lé. Oh, ternyata kan, oh, lôn ureuëng kaya. Nyoe deh kuhitong, ya, itu zakeuet, itu bit zakeuet 50 juta lôn lam thon nyoe. Takalon ju lé ureuëng nyang brat-brat putôh tu. Terutama ya, geutanyoe toke-toke, toke po keudè. Nyang pertama neupeumerdeka, ureuëng lam keudè nyan Teungku, karyawan nyan neupeumerdeka ilée. Bék habéh neujak mita nan droeneuh neujak ureuëng hebat-hebat ngat jibeuet salot, hana geuyue lé agama nyan, kon meunan. Nyang eu ilée, nyang keureuja bak droeneuh nyan ureuëng putôh pruet, merdekakan mereka. Kadar-kadar Teungku, thon ukeue bék lé keureuja bak droeneuh, beujeuet buka ata droe, nyan kadar untuk tapeumeukleh, taselesaikan, kita tuntaskan kemiskinan dan kefakiran di teungoh masyarakat. Inilah tugas ureuëng kaya lewat harta zakeuet. Nyoe tiep-tiep thon teuh ureuëng gasien meutamah-tamah, meutamah ureuëng gasien kon kureueng. Hak jih ureuëng gasien nyoe kon beumeukureueng, beumeukureueng, beumeukureueng. Nyoe kon. Na kureueng Teungku maté. Nyang keu maté. Kon buet takeureuja. Nabi geutanyoe nyang mulia ayah, Nabi ya. Saboh uroe, walaupun ka kayém deungoe keudeh ceurita nyoe kan. Yahudi, kôb hék kaya meukat ban saboh nyan Teungku, ideungoe bak gob. Meunyoe peureulée beugét lagot, u Madinah ka meukat, kôb bagaih lagot. Ibeudôh Yahudi nyan nyang kot ubena barang Teungku, imé keudeh u pasar Madinah. Ibine mé u pasar Madinah, iduek ju. Sulu that Teungku. Mangat that meukat. Ureuëng-ureuëng nyang ka treb-treb meukat di Madinah, geu-eu ateueh Yahudi nyan. Kôb treb geu-eu ateueh Yahudi nyan. Yahudi nyan meupeurasaan jih, "Peue ureuëng geu-eu ateueh droe sabe lé nyoe?" Teungoh-teungoh kalon-kalon nyan, tiba-tiba trok sidroe bapak-bapak, jiék unta, unta, di likot unta bapak nyan na geurobak. Geurobak. Bapak nyan geupiôh paih ikeue, nyoe peue ikheun Yahudi meukat. Tanyong lé bapak nyan, "Awak barô, ha?" "Nyoe, Pak." "Nyoe barang ka peubloe mandum?" "Peubloe, Pak." "Meunyoe peubloe, kot mandum peuék keunoe." Hireuen Yahudi nyan, gawat that cara meubloe inoe goe. Keu kumeukat peulaén, saboh-saboh ibloe, pih inoe, sigoe ibloe mandum. "Bék tahe na ka peubloe." "Ah, lôn peubloe, Pak." "Meunyoe peubloe, kot." Ikot lé Yahudi nyan, ipeuduek ju. Watée ka ipeuduek ateueh geurobak bapak nyoe, bapak nyoe hana peugah sapeue lé, ibeurangkat ju. Ikheun lé Yahudi, "Gawat that goe meubloe inoe, na ijok péng goe." Ihôi lé Yahudi nyan, "Pak, Pak, neudong lé, Pak, hana neujok péng." Geukheun lé bapak nyoe, "Hana katuri lôn kah? Lôn na katuri? Lôn na katuri kah?" Na aneuk miet muda di sampéng nyan, icukée Yahudi nyan, "Han, katuri ju kapeugah." Kapeugah katuri ju ngon treb nyan nyang kapatéh kée. "Ka lôn turi droeneuh, Pak." "Meunyoe katuri, keupeue kalakée péng?" Nyang geuh hana mupeue kée kapeugah turi nyoe. Ka kayu-kayu ju, ka maksud jih bék meumasalah. Ka hana katuri sabab. Kon, Pak, maksud jih meunoe, kon masalah turi lé nyoe. Barang lôn ka neucok, hana neujok péng. Meunyoe sigoe teuk kalakée péng, kukubu udeb-udeb. Lam até Yahudi nyoe kan, gét kumeukat peulaén ikée pada meukat inoe. Peulaén memang nyoe siuroe kée sineuk lagot, tapi péng ijok. Inoe kupeue ibloe mandum, tapi hana ijok péng. Ka keuh ibeudôh Teungku, bapak nyoe geujak aju Teungku. Ibeudôh Yahudi nyoe nyang meungadu bak ureuëng-ureuëng meukat di sampéng nyan. "Bang, neutulông lôn, Bang." "Peue?" "Ma hana neueu barang lôn mandum, cok." "Mang, peue bak lôn?" "Kon droeneuh tuboh kon raya, meusti hanjeuet neubantu." "Hai, na katuri kah nyan?" Bunoe bapak nyang geutanyong keudroe geuh, na kuturi, nyoe kan tanyong droe lom. Kon kutanyong bak kah, meusti jih na katuri bapak nyan. Hai, hana kuturi lôn. Na tom ka deungoe-deungoe Abu Jahal kah? Ha, Abu Jahal na kudeungoe. Nyang keu kong nyan tanyoe nyan. Nyang keu jih nyan. Teuma pakon meunan? Memang meunan jih. Ijih barang gob barang jih, inong gob inong jih, dumpeue keu jih model. Ma awak droeneuh bebe raya badan inoe hanjeuet neupoh. Hai, kah hana katuri berarti. Eungkong nyan badoe teuneuk poh, singoh ipeutreun aneuk buah, itanom teuk, itanom. Nyang inoe kok le ka ureuëng ka keunong paleuet, nyang ka tanyong bak ureuëng meukat jagong jih siat, padum goe ka ipoh. Bak ureuëng meukat kacang cit ka tanyong siat, mandum ka lheueh keunong poh inoe. Maka lagée nyan keunong keuzaliman nyan ateueh kah, kamoe kon hana meubantu, tapi hana beurani. Ma ék na tanyoe kok ramé deuh masa droeneuh hana beurani. Hai, hai aneuk muda, meunyoe brat that ka seumeugah kan, kajak yue keudeh kak minta keudroe lé. Atau kajak poh keudroe yue keudeh meunyoe ék. Iplueng ho nyang iplueng hana soe bantu mi. Na ureuëng inong tuha that-that. Gobnyan geumeukat ranup keudroe. Nyoe geupulik-pulik ranup keudroe. Geukheun lé ureuëng inong tuha nyan, "Aneuk muda, aneuk muda keunoe, keunoe lé. Putra mami, peue neuneuk bantu droeneuh mami nyoe?" Meuipat ka badan, "Kée teuk," kheun lé mami nyan. "Man keupeue cit neuhôi lôn? Kon keuneuk peugah meunoe nyak." Mulai singoh meunyoe na barang bék lé kameukat inoe. Inoe memang meunoe keuzaliman luar biasa. Keadilan itu tidak ada. Cit hana keadilan. Lagée bak geutanyoe, cit pat nyang na keadilan nyoe. Hana keadilan. Neukalon Teungku, maah, maah beuh lôn singgung bacut. Teuingat droeneuh nyang cu péng timah nyang 271 triliun, na teuingat neuh? Harvey Moeis. Hai mangke kan ceramah aku nyan. Harvey Moeis nyan. Dek na nicu péng negara Teungku, aman-aman, ikhé maté teubiet dari ruang persidangan. Ha? 6 thon siteungoh. Nyang keadilan kan hana kan? Tapi syara geutanyoe nyang pat di Jeunieb baroesa, lôn lakée maah. Ya, terutama kepada keluarga korban, ya, sama-sama kita doakan mudah-mudahan diampuni segala dosa dan diterima amal ibadahnya. Nyang syara tadi nyang di Jeunieb nyan. Ya. TV saboh Teungku, meuninggai teumpat ipoh. Pat nyang cu péng negara meuploh, meuratusan triliun, aman. Ameudeh nyang leubeh-leubeh teunaga Teungku, ya teuntèe siat pancuri-pancuri péng nanggroe ka cipoh siat. Nyoe saboh TV. Kon tabela beuh, maaf. Kon bela. Pakon han tatanyong lé putra, pakon seubab roh bak geuceumeucue. Kadang-kadang bak roh geuhnyan breuh hana i rumoh, kadang aneuk sakét hana ngon ba. Kon jeuet tainterogasi. Apapun kesalahan manusia, apabila tacok tindakan tapoh sampai maté, teutap 100 boh unta. Nyan neugaréh. Man tapi iceumeucue, iceumeucue keuh na huköm lam Islam, kon geuyue poh gob sampai maté meunan. Meunyoe memang tanyoe profesi, urusan tanyoe memang kée kuteumé ureueng ceumeucue teutap kupoh maté, jak ju Jakarta siat kujai-jai cupeng. Kujai cupeng ideh kapoh maté siat. Itanyoe peuleumah bosoh inoe-inoe di Aceh. Remang kée, remang kée. Ideh tambah. Bèk meunan ureueng silôn. Buka, ka meuciplak pluk lom keunan. Mami bunoe, mami. Keu lé mami nyan. Nyak. Hinoe adak barang kaho kajak teutap hana keuadilan nyak. Cuman mami kiban cara, engko kupeugah teungoh meunyoe na barang bèk lé kaba keunoe. Ma mami atra nyang ka icok nyan ka keunan. Bunoe nyak, meunyoe pun hai meunyoe katem, kan meunyoe katem. Ka seutôt sidroe aneuk muda nyang bernama Muhammad bin Abdullah. Peue Muhammad nyan peue reman, mami? Kon reman hai mumang, ka hanjeuet kupeugah sapeue. Ka seutôt i Muhammad bin Abdullah, nyang ka hafai nan nyan, ka seutôt, enteuk ka peugah barang ka icok, nyan lagèe kupeugah, ka hana kupeugah reman, hana kupeugah nyoe jih. Oh, mami, pat rumoh, mami? Trok bak rumoh ka nyang bak lôn. Seutôt. Beudôh Yahudi nyoe, jak seutôt. Jak seutôt. Meujeuem-jeuem nunggu. Dari informasi masyarakat, terakhir meurumpoklah rumoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itok-tok pintu lé Yahudi nyan. Penasaran dia kan, dia mau kan, gak peureulèe teupeue, peue lé keuhebatan Muhammad. Peue na lé ureueng lé Muhammad nyan, kok keunan baik tapeugah. Tok-tok pintu lé Yahudi. Hana peue neupreh saleuem, Yahudi. Itanyoe tadeungoe dakwah meunan kan, takai tok-tok pintu, nyoe saleuem sateue. Hana saleuem. Neuteubiet Nabi geutanyoe. Neukalon Nabi. Soe? Kon lôn neuk tanyong, nyoe droeneuh Muhammad bin Abdullah? Neukheun lé Nabi, "Alhamdulillah." Nyoe, lôn Muhammad bin Abdullah. Penasaran Yahudi, kan Nabi kan hana raya that ureueng dan hana ubeut that, standar. Hireuen Yahudi nyan. Binoe badan, lawan teuma. Ideh um kak kacang bibi raya tuboh, meulhö. Mak ék nyoe, tinggai seumiké. Nabi geutanyoe mulia that teungku. Bang, putra, peureulèe ngon lôn. Meunoe Muhammad. Até hana yakin untuk ipeugah, hana yakin, hana yakin. Kan tapeugah ju, Nabi tapeugah ju. Lôn Muhammad, ureueng barô di pasar Madinah. Teuma? Lôn deungoe-deungoe mangat meukat di Madinah. Ka lôn angkot barang lôn meukat-meukat Madinah, beungoh bunoe trok. Jok ka trok lôn keunan. Lôn leueng lapak mandum. Teungoh lôn yue-yue babah, teunang that. Udara memang sejuk di Madinah kan. Ipeugah lé gob mangat meukat memang. Memang beutôi mangat. Hana treb lôn duek, trok sidroe ureuëng tuha. Ibloe barang lôn, kon saboh Muhammad. Tiga bloe, iborong mandum abéh. Geukheun lé Nabi, "Göt lah meunyoe abéh." Kon göt abéh Muhammad, peue abéh mam péng hana ijok. Maksud jih, hana ibayeue péng. Barang ikot, tapi péng cai jok. Geukheun lé Nabi, "Kok bisa?" Ka hana teupeue lé Muhammad. Lôn lakée tulông bak awak nyoe hana nyang beuem sidroe. Dudoe na mami inong geupeugah geuh seutôt Muhammad bin Abdullah. Hai, engkot ka lôn peugah Muhammad, kiban cara, na cara Muhammad. Nabi, maaf. Nyan cukup beungéh Nabi meutuah, ayah. Ha? Cukup beungéh. Hana lé komentar, hana neutanyong soe ureuëng nyan, kiban perawakannya, kiban hi, hana neutanyong lé Nabi. Pakon Nabi cerdas. Ngon keulakuan ciri-cirinya terdeteksi. Bak pikeran Nabi nyan ka meusoe, ka neutarek pintoe rumoh, neumat Yahudi nyan neujak aju. Yahudi nyan watée ijak ingieng ateueh Nabi Muhammad, tapi putra kai. Meunyoe takheun nyoe ijak nyang mita meuleuh Muhammad, badan ubé ôk, meunyoe iteupeue Muhammad, kée phon plueng lé. Yahudi kan? Ijak aju. Neuhong ijak Nabi bak rumoh Abu Jahal nyoe. Eh, Abu Jahal bunoe nyang cok barang jih teungku. Trok bak rumoh Abu Jahal neujak Nabi. Abu Jahal bak ruang tamu teungoh teungku cukui igoe, igoe keudroe. Memang leumak that, hareuem memang leumak nyoe. Ya, bak tacungké igoe nyan leumak meubayang-bayang bak ruang tamu. Peurumoh Abu Jahal watée nyan bak dapu teungoh tagun kuah sup. Peurumoh Abu Jahal. Neujak Nabi geutanyoe, paih bak pintoe rumoh Abu Jahal. Nyan na neupreh saleuem. Kiban tapreh saleuem Abu Jahal di dalam? Kheun lé Abu Jahal bak peurumoh, "Hai, taeu lé soe pai luwa, kok-kok pintoe." Kheun lé peurumoh Abu Jahal, geukheun bak Abu Jahal, "Hai bang, ci neueu lé soe lé kok-kok pintoe nyan?" "Hana kuteumé eu nyang ka buka keudroe keuh." Tok-tok lom. Beungéh Abu Jahal. Abu Jahal meunyoe ka le-le that tok-tok nyan beungéh. Kheun lé Abu Jahal, "Soe lé luwa? Soe?" "Lôn." Neukheun lé Nabi nyoe, "Lôn." "Nyang keu lôn, soe lôn?" Raya keudeh geureuntak. Ya, memang tokoh-tokoh paleng brok itakuti that nyan. "Soe lôn?" "Lôn Muhammad bin Abdullah." Nyang keu teuhah ju abah. Hana mé-mé lé ju, ya. Deuh ideungoe lé peurumoh Abu Jahal teungoh lawak-lawak kuah sôp di likot, ya. Muhammad bin Abdullah. Hi Muhammad ka? Nyan ureueng inong. Kubah kuah-kuah bak dapu, ya teumpat bab gob. Nyan ureueng inong. Kamoe keutuju lôn peugah inong Abu Jahal, man tah ka ingeue keunoe hana kuteupue lôn. Jadi, iplueng inong Abu Jahal, ya peugah bak lakoe, "Bang, bang, halo. Baroekon tadron sabe na seutôt Muhammad kan? Neuteubiet beungoh kuteungoh ilôn, bang, ho neujak bang, keuneuk seutôt Muhammad. Man kupeue, keuneuk tampai meudua goe. Singoh, bang, ho neujak bang, keuneuk seutôt Muhammad. Keuneuk rhom kotoran unta. Keuneuk poh, keuneuk tampa. Nyoe keuneuk trom, macam tu neupeugah. Hék neujak seutôt. Bang, jangan buang-buang kesempatan. Uroe nyoe Muhammad jak jok droe keunoe. Beudôh buka pintoe, tampa droe keuh." Na neualami kisah-kisah nyoe lam rumoh tangga droeneuh mi? Keupeue tatanyong bak droeneuh, memang droeneuh biang kerok. Ya, ya, hati-hati droeneuh, kupeugah ka lheueh lôn. Jih babah ureueng inong hanjeuet that tadeungoe nyoe. Ureueng inong kali peugah ka lheueh. Ha? Meusti taeu lam gampông lah, lam gampông meunoe. Kon na geutanyoe ayah, tanyoe rôh lam peurangkat, maaf. Ini contoh. Tanyoe rôh lam peurangkat desa. Keubeutulan lam gampông tanyoe iteumé ureueng meusum, ya, nauzubillah, ini contoh saja. Iteumé ureueng meusum. Berarti kan perangkat-perangkat desa kan bertanggung jawab, tanggung jawab. Jadi, ihôi lah meunasah mandum. Peugah rapat. Peurumoh geutanyoe kan ipreh tanyoe woe rumoh, ka hana jiteupeue masalah, eh? Hana jiteupeue, eh? Preh tanyoe rumoh, hana woe-woe yah neumiet lôn. Jeuem ka poh 12, ka teungoh sa. Poh 2 barô lheueh rapat. Ureueng inong ka teungeut. Kan ka tawoe deh. "Assalamualaikum." Ureueng inong cit barô teungeut, cit ureueng inong cit barô teungeut, teungku barô ineuk tamong lam bab lumpoe. Ka deuh droeneuh tok-tok pintoe, geubeudôh ureueng inong. Mantong teupet. Ini neupeurati, beuh, neupeurati. Nyoe lôn peugah bukon deuh. Geubeudôh ureueng inong. "Ayah, buka pintoe." Peujeuet teulat dan woe lé malam nyoe, kok hék lôn preh droen. Mantong tateupeue, mantong tateupeue. Dek keumbali teulat-lat dan woe, tak hék lôn preh bunoe. Tanyoe ban teungeut cit, hai lé lôn preh, ka luwa éh nyoe. Barô keuneuk lumpok ka neucok-cok pintoe. Mangka kubuka pintoe, ka keuneuk tamong lam kamba. Roh geutanyong lé ureueng inong, "Peue lé, ho neujak lé man teulat that nyan woe malam nyoe?" "Ih, ureueng agam pih mumang." Kheun lé ureueng agam lakoe nyan, "Pane gampông tanyoe, kan? Itu mewak museum, nyan beuneuh patéh, bu. Siteungoh teungeut gadôh inan." Nyan ureueng inong meunan teungoh, "Peue dah? Soe, peue meunan awak museum, eh?" Ai keu itu mé awak museum kan, ayah inong nyan awak gampông tanyoe, ya agam awak gampông ideh. "Pai itu mé, kam lai. Pai itu mé, poh padum, ngon soe iduek, pai iduek, soe teumé, pajan ipoh, dumpeue tanyoe, padahai hana peureulèe. Nyang peureulèe that untuk jak peutupat. Lôn cuma lôn bri saran. Ya, saran keupada geutanyoe ya agam-agam, ureueng inong, barang kapoe inong. Peue inong ureueng peugah atau inong ureueng deungoe, saban. Ureueng inong bukan tempat menyelesaikan masalah. Nyan ingat. Ureueng inong kon tempat peuselesai masalah. Peue cit? Ureueng inong tempat peurayeuk masalah. Nyan hana patéh neutes. Ureueng inong meukai peugah-peugah jih, jih. Oh, rupanya aneuk po pulan jih, nyang agam nyan nan tunai, ai. Hana tanyong, di kan tempat warga ya bunoe, tanyong droeneuh. Lheueh kabeh tapeugah bak ureueng inong tanyoe kan ka taéh. Singoh beungoh ngon seumayang suboh awai beudôh inong tanyoe nunggu untuk jak peugah bak gob. Lagèe taika unggur song bak ikuasée ju. Nyang hana peureulèe bèk tanyoe peugah bak ureueng inong, tanyoe pih agam bèk lagèe abah ureueng inong im. Meunyoe tawoe ju lam malam, itanyong lé ureueng inong, "Ayah, pakon teulat malam nyoe neuwoe?" "Kareuna hana awai." Selesai kan? Selesai. Malam singoh tawoe awai, "Ayah, awai that malam nyoe?" "Kareuna hana teulat." Hana meugabu abéh. Meusti tanyong nyang leubeh daripada nyan lé peurumoh tanyoe, "Ayah, pakon lé droeneuh teuka teubiet u luwa nyang droeneuh teuka woe ka begini ka begitu?" "I luwa nyan droeneuh kiban hubungan nyan, gét pat keuchik nyang kan karu urusan ureueng agam, eh." Kheun ju bak peurumoh, ureueng inong lhèe boh teumpat jih. Bak mon, nyan ureueng inong. Bak dapu, nyan ureueng inong. Sipat teuk piléh keudroe. Pane bak peugah ilong teuma kan tupat keudroe nyan. Meukeusud jih nyan lhèe boh teumpat nyan mantong bak ureueng inong ka jeuet, bèk leubeh that neujak lingkeue buet ureueng agam, kaco. Nyang saboh teuk na cit model ureueng meunoe teungku. Yo keu inong, nyan nyang hai kuteumiki droe ku, yo keu inong. Yo keu inong. Tapi droeneuh umi kan, hati-hati that droeneuh seulaku ureueng inong, brat that masalah droeneuh. Tapi enteuk itamong bab droeneuh, bab durhaka kepada suami nyang geutung cit amal ibadah, tapi enteuk tapeugah. Tapi droeneuh beuhati-hati that jeuet keu ureueng inong. Watèe neueu lakoe droeneuh ka payek-payek, neupike jeuet na atô-atô, neugeuntak-geuntak lé droeneuh, hanjeuet teungku, durhaka droeneuh ureueng syiek lôn. Ha, bèk neupike asai ka leubeh péng droeneuh beuôk, sang-sang ka leubeh su droeneuh, kon. Keududukan ureueng agam, na péng ngon hana péng ureueng agam, teutap peumimpin lam rumoh tangga, droeneuh wajéb berbakti dan takzim kepada suami. Nyan huköm agama nyoe. Kon ban ka na péng droeneuh ka jeuet neujak atô-atô ureueng agam, kon. Na ureueng agam yo keu ureueng inong udeb meunan? Dum. Walaupun i luwa keudeh raya su gobnyan ngon su rimueng ureueng agam nyan. I luwa cukôp bingkeng. Nyata hana pagoe putra kau peugah agama keu? Peue ka? Keunoe nyang tampa keu sigoe. Kreueh keudeh su watèe i luwa deungon ka. Watèe geuwoe u rumoh. Kheun lé ureueng inong, "Inoe hak neuwoe, dan neueu dudoe keuneuk acok ija-ija ipak, gadôh neusangak wak keudeh. Ikeu kuacok jinoe, ti kuacok inoe, kuacok inoe." Ya bunoe keu raya su ideh i luwa, ya ka jeuet ureueng agam. Bèk ban tapike tanyoe ka geuhong-hong i luwa nyan ka beuh gohlom teuntèe. Ureueng syiek tuan yang berbahagia, dan hati-hati ya, bujukan ureueng inong hati-hati. Inong Abu Jahal, ikheun bak Abu Jahal, "Bang, bèk lé neuduek, Bang. Beudôh ju, droeneuh ka ureueng teuga, droeneuh ureueng ditakuti. Mekah Madinah semuanya mengenal anda. Droeneuh lakoe lôn ureueng paleng beuhe. Beudôh, Bang, beudôh, Bang, beudôh, neubuka pintoe tampa ju, neutrom Muhammad nyan ju, beutajam." Seubeuna droe, watèe ideungoe lé Abu Jahal, "Lôn Muhammad bin Abdullah," nyan Abu Jahal geutén yo. Yo nyan. Meukeusud meunoe, "Beureukan droe kuat seutôt jih nyoe ka seutôt kèe putra nyoe." Hana ureueng hana yo deungon jeuet. Gob yo nyan. Tapi kareuna ipumpa lé ureueng inong, "Bang, droeneuh teuga that, Bang. Bèrèh droeneuh. Beudôh, beudôh, buka pintoe tampa ju." Teugeurangsang ureueng agam hana pat peuduek. Beudôh ju Abu Jahal. "Nyoe ngon ka-eu keudroe keu kiban beuhe lakoe keuh beuh. Ngon ka-eu, ka-eu. Pantang that lôn pancéng-pancéng meunan. Nyoe barangkaho kuat seutôt jih nyoe jak jok keunoe. Hana peue jak jok, kupoh, kupoh." Ureueng inong teunang that nyang ka terpancing, kan? Beudôh Abu Jahal buka ju pintoe. Krak, bai buka pintoe, Teungku. Watèe kalon ateueh Nabi Muhammad, lagèe ureueng dong poto ju meunoe. Hana mè-mè lé, hana mè-mè lé, Teungku. Ipeurumoh Abu Jahal, ikheun lé bak lakoe, "Bang, neutampa ju, Bang, neutampa ju, Bang. Neutrön ju, Bang." Tapi Abu Jahal hana mè-mè, Teungku. Su hana iteubiet, tuboh hana mè-mè. Peurumoh jih kan, ingieng lé ukeue. Peue ilèe lakoe kèe, geuh keu ureueng neuk dong pas poto sang. "Bang, neupoh ju, neupoh ju." Geutanyong ju lé Nabi nyoe. "Hai, na katuri nyoe?" Yahudi nyang neumat lé Nabi nyang geutanyong bak Abu Jahal. "Na katuri nyoe?" "Hai, nyoe na katuri." Droeneuh watèe nonton dakwah bèk tegang meunan, jeuet. Tanyong lé Nabi, "Nyoe na katuri?" "Turi, Muhammad." "Na kacok barang jih kah? Na kacok barang jih? Meunyoe na kacok barang jih, pulang mandum barang gob." Neupatéh lagèe ureueng jih teupèe keunong santet. Lagèe ureueng keunong santet. "Oh, jinoe Muhammad, kupulang mandum barang jih, kupulang jinoe, hana kucok barang jih, Pak. Icok barang, hana ithèe nyan. Hana ithèe barang icok aju, nyoe kupulang Muhammad, kupulang nyoe." Mata Abu Jahal bak muka Nabi Muhammad han gadôh-gadôh. "Nyoe lôn pulang, lôn pulang Muhammad, lôn pulang mandum, Pak, nyoe ka lôn pulang, beuh ka lôn pulang." Geukheun lé Nabi nyoe, "Nyoe nyan barang kah?" "Nyoe Muhammad." Yahudi nyan hai teumiki jih. Putra teumangka nyoe. Badan ubé ôk tapi dum nan yö. Kawai Muhammad nyoe goe. "Muhammad, ka lôn pulang mandum Muhammad." Geukheun lé Nabi, "Hai, kaci itong barang kah seb?" Nyan neukalon Nabi. Diitong lé Yahudi, sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh. "Muhammad, tujoh boh raga sagai. Teuma barang lôn lapan boh raga teungoh." "Berarti padum seb?" "Saboh raga teungoh, Muhammad." Geukheun lé Nabi, "Ho kaba barang jih saboh raga teungoh?" "Ah, Muhammad, bunoe, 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 na lôn pajoh beu, bunoe, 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 Muhammad, na lôn tagun baju, na inong ka kujok kugoe beu." Hana tu'oh peugah haba, Teungku, nyang peureulèe peugah. Kaku lidah. Ka? Bayeue mandum. "Jinoe, jinoe, jinoe lôn cok péng, Muhammad, lôn cok péng inoe, lôn bayeue ju mandum, mandum lôn bayeue, Muhammad." Ikheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, hana payah bayeue. Pak, hana payah bayeue. Muhammad, neujaweueb siat peurtanyaan lôn. Peue beutôi droeneuh, ha, yang sering saya dengarkan itu di kalangan kota Mekah dan Madinah, Muhammad yang digelar dengan Al-Amin. Engkaukah itu yang diberikan amanah oleh Tuhan yang engkau sebut itu Allah, yang diembankan tugas kepadamu untuk menyampaikan risalah agama Islam? Peue nyoe droeneuh?" Neukheun lé Nabi, "Nyoe," neukheun lé Nabi. "Muhammad, hana payah bayeue ari, sisa saboh raga siteungoh, hana payah bayeue. Uroe nyoe Muhammad, droeneuh sebagai saksi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah. Muhammad, mulai uroe nyoe lôn seublah gata. Lôn dalam Islam, gata nyang menjadi saksi. Ubena barang nyoe Muhammad, han lôn cok, neucok keu keupeuntengan agama Islam. Mé untuk peujuangan agama Allah Subhanahu wa Taala." Ikheun lé Jahal, "Ma keuh bak kèe kacok pulang." Eh, Muhammad ka jok, ka eu beuh. Kudam, tapi han jeuet peugah deungoe. Teudong. Ka seuleusai, neucok barang bunoe nyan dibantu lé Yahudi nyang ka Islam nyoe, mualaf ya, sama-sama untuk beurangkat deungoe. Ka meulikot mayam baru sadar. Ikheun lé peurumoh Abu Jahal, "Bang, lagèe-lagèe han kupatéh keujadian uroe nyoe, lagèe han kupatéh." "Peue teuma lé kah?" "Kon droeneuh anggat keudeh kubeudôh meunoe meunan meunoe, ban neubuka pintoe lagèe ureueng keuneuk dong pas poto." "Peue teuma nyan? Peue teuma neupeugah droeneuh beuhe that teuga that, meukeue ngon Muhammad han kon teujeuet poh?" Ikheun lé Abu Jahal, "Han kong hai, ka deungoe kèe peugah lé. Ikam ka peugah aju ang-ong-ang-ong, na ka teupeue masalah kah?" "Hai peue teuma masalah? Ilôn lagèe nyan lôn kubuka pintoe, bak lagèe kubuka pintoe. Ban ku-eu até Muhammad, i likot surban Muhammad, singa teungoh ibuka babah ubé raya meunoe. Ubé raya singa saboh ibuka babah, nyan i teungoh-teungoh lidah singa nyan, apui, bola apui ubé raya. Seolah-olah mengisyarah kepada saya, bèk ôk kumeugrak, bola apui nyan teutangkurak kèe ipeue. Na ka teupeue kah? Ikah na ka teupeue, maka jih kèe hana kumeugrak lé, nyoe ka kungieng. Ikèe kungieng bola apui nyan, peue ipeue teuh kèe, peue ipeue teuh kèe, kèe kusiak-siak. Ikah ka deuh, "Kapa mama, kapa mama." Hana ka teupeue sapeue ikah, miyueb kumeugrak kèe, miyueb pam keunoe, ikah peue ka teupeue. Ikheun lé peurumoh Abu Jahal, "Nyan na nyang filem droeneuh, ma ilôn hana ka ku-eu." "Ma keuh filem kèe, kèe meuku-eu, kah hana ka ngieng." Hana ka ngieng that bak tapeugah haba ngon kah. Ilôn beukeubiet-keubiet kupeugah, "Man barangkasoe na ka eu lôn, na ka eu lôn, barangkasoe ureueng kupoh ureueng ka." Tapi nyoe memang han kujeuet. Demikianlah mukjizat nyang neupeudeuh lé Allah Subhanahu Wa Taala. Ureueng syiek lôn nyang keuneuk peugah peue teuma, Nabi Muhammad bèk ilèe sesama Islam, Yahudi neubantu. Inilah iktibar tacok keu geutanyoe mandum hadirin yang berbahagia. Ya, mudah-mudahan geutanyoe watèe tadeungoe kisah-kisah Nabi Muhammad meunoe teungku, ya Allah, nyoe terbukalah hati geutanyoe untuk apa? Bantu saudara-saudara kita yang teungoh memerlukan bantuan apapun, apakah dari segi dumpeue teungku, breuh. Oh, hana peue geutagun uroe nyoe. Bèk preh ureueng lakèe, bèk preh ureueng lakèe. Beudôh taeu na, maaf. Taeu na janda saboh geuduek bak lampôh soh idéh teungku. Itu adalah Allah geupeurati teungku. Maka jih bèk tapike tanyoe nyang udép kaya-kaya nyoe, amalan nyang paleng gèt yaitu jak u tanoh suci keu. Asai ka le pèng jak lé u tanoh suci tanyoe jak umrah. Meujinoe ka deungoe mak umrah tren that. Kai na pèng umrah, han tiep tiga dua goe, lhèe goe, peuet goe, limong goe. Kon nyan lam pandangan Allah. Kon teungku, bèk neupike bang gata udép mewah, udép meugah, jeuet pulang balek tanoh suci, ka gèt lam pandangan Allah. Meu'ah, meu'ah teungku. Kon nyan lam pandangan Allah. Lam gampông droeneuh na ureueng fakir nyang teungoh deuk. Lam gampông droeneuh na inong janda teungku nyang geurok ie mata, wab keulaparan hana peue geutagun. Nyan nyang that pandangan lam pandangan Allah. Saboh uroe teungku, neutanyong lé Nabi Allah Musa alaihissalam, "Ya Allah, peue teuma ibadah nyang lôn keureujakan nyang paleng galak droeneuh, ya Allah? Ibadah nyang lôn keureujakan nyang paleng galak droeneuh peue teuma?" Hana neujaweueb lé Allah. Neukheun lé Nabi Musa, "Ya Allah, seumbahyang lôn galak droeneuh." Galak-galak, tapi hana pat galak leubeh bak nyan, kareuna seumbahyang nyan kon keu lôn, seumbahyang nyan keu droe kheueh. "Inna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Allah yang menyatakan, "Sesungguhnya seumbahyang nyan, hai Musa, jeuet jipeujiôh gata daripada buet-buet keuji dan buet mungkar." Lalu, "Ya Allah, puasa lôn, puasa untuk gata, untuk melatih diri, ngat gadôh peunyakét, mangat kateu'oh bagaimana rasanya tatheun deuk keu droe teuh." Lalu apa ibadah yang Engkau senangkan, wahai Allah? Neukheun lé Allah Subhanahu Wa Taala, "Musa, dengan sesuatu engkau berikan dan dapat menyenangkan hati si penerima." Apa itu? Jeuet kacok saboh makanan, katôb babah ureueng nyang teungoh keulaparan bèk sampai rok ie mata, nyoe kheueh ibadat nyang cukup agung dalam pandangan lôn, kata Allah Subhanahu Wa Taala. Ini pelajaran buat kita, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Mandum teuh. Maka jih teuh ureueng gasien teungku bèk preh lakèe. Na ureueng gasien nyang berwibawa teungku geujaga harga diri lebih mahal daripada meminta. Tanyoe lah, memang beutôi teuh neuk meuseudeukah jak. Mi, pat na seudeukah bacut mi. Ladôm ureueng kan han geutueng jih. Hana peue teungku, oh, neucok ju mi. Hana jiteupeue lé ureueng laén, Allah nyang kalon mi, neucok mi meutuah. Peue hana breuh, peue hana eungkôt, bloe, jok. Ngon geupajoh nyan jeuet geuibadat. Teungoh malam geuleueng jaroe teungku geumeudoa keuseulamat iman, hana teupeue tanyoe. Nyang keuleumahan bak-bak ureueng fakir dan ureueng miskin, inilah gambaran yang diberikan oleh Nabi kita yang mulia, yaitu bukan hanya sesama Islam, Yahudi, kafé, meunyoe jeuet bantu, bantu ureueng syiek lôn. Meunyoe lôn peugah kisah lôn panyang lom. Ilôn teuh lôn peugah kisah nyoe geu-uji lé Allah. Geu-uji lé Allah, kisah nyata, jeuet neutanyong bak supir lôn. Brat, tapi panyang that, mungkin laén waktu untuk jeuet lôn sampaikan, teungku. Kejadian di Lhoknga, meurumpok ngon kafé, teungku, teungoh musibah. Lôn bantu, teungku. Lôn keuneuk beurangkat dari Banda Aceh, malam nyan lheueh pidato di Krueng Raya. Óh lheueh nyan beurangkat u Blang Pidie keudeh. Kan? Bak rauh di Lhoknga, ya, lewat pabrik semen na Cina saboh. Saboh keuluwarga jak teungoh meubalek moto, teupriek moto ngon peumbatas nyan, teungku. Peumbatas beusoe jalan ngon laôt Lhoknga nyan. Nyang hinan neuuji lôn lé Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bèk lé lôn peugah, teungku. Nyang keujeuet taneuk peugah peue? Geuyue bantu bukan hanya sesama Islam. Ateueh nama manusia, nampakkanlah kemuliaan Islam. Islam yang mengajarkan kita mempunyai pribadi yang baik, mempunyai pribadi yang mulia, yang gemar membantu sesama manusia. Ikalon lé Yahudi, indah that Islam. Inilah menjadi daya tarik bagi mereka karena mengetahui indahnya Islam, lahé keadilan. Ureueng syiek lôn, bagaimana Saidina Umar ibn al-Khattab, teungku meutuah, watèe neutaklukkan Persia? Nyang na narô darah, na maté ureueng? Tidak. Neujak droe keudeh, teungku. Meunyoe taikot lagèe kamoe, gata-gata nyoe mandum seulamat. Islam kita tegakkan. Geukheun lé tokoh kafé, "Uma, ka jeuet kamoe ikot droeneuh. Tapi kamoe bak agama droe meuh. Ha? Semua fasilitas ini yang memegang kekuasaan orang Islam. Kamoe lagèe droe meuh, kamoe bèk neupaksa-paksa untuk tamong Islam. Ék meurumpok kamoe keadilan?" Neupeugah lé Saidina Umar, "Dalam Islam tidak memandang siapa kalian dan siapa kami. Yang namanya keadilan tetap sama rata kalian dapatkan daripada Khalifah Amirul Mukminin Saidina Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu." Ubé na kafé hana payah yue tamong Islam, tamong keudroe. Nyoe meunoe tingkah geutanyoe ureueng Islam. Kita cerminkan. Ka peulahé deungon tingkah-tingkah geutanyoe Teungku. Nyoe keuh maka ngon gara-gara nyoe, icah ku ureueng nyang keunan kupeugah masalah tulak-tulak keufarah seumbahyang nyan. Gabuk ureueng masa boh Aceh keungke. Peugah ilôn, meunyoe tulak keufarah seumbahyang nyan, bèk le-le that neulakèe breuh. Nyan lagèe nyang kupeugah ilôn, meunyoe le-le that neulakèe breuh, hi that bisnis. Kupeugah ilôn. Oh, hai jeuet nyoe beungèh dan nyang peue bisnis nyan jak beuet di jeuem jiteupeue tan ka bagi nyoe. Até meucukèe kasoe pruet memang nyan jih. Gabuk jih beudôh duek iseup-seup itu. Kupeugah ilôn, meunyoe memang beutôi taneuk peubuet agama, bèk minta rezeki nan. Peubuet agama ju beu ikhlas. Hai kon ikhlas maksud jih hana teupeu na. Hai meuseu lapan boh sak Teungku, kali 200 kan 1 juta 600 si. Man 1 juta 600 mangat taminta Teungku. Ka ta-eu ureueng lah, oh ta-eu nyoe ureueng gasien, keupeue talakèe 20 boh sak. Artinya kan, watèe taneuk jalankan, seolah-olah ka beutôi, nyoe ka beutôi meunoe. Tanyoe hana teuingat, nyoe ureueng gasien bèk lé tapeubrat, tabantu. Nabi Muhammad geuanjurkan untuk membantu orang yang lemah. Fakir miskin itu dibantu, kon malah tacupet ulèe. Nyoe nyang lôn peugah sabe, kon salah buet droeneuh meulewati batas sehingga deuh teuk salah. Bak ureueng kaya pakon hana lakèe meusaboh tronton. Han teujeuet lakèe sabab barokon pih ka dua meudahoe bak ureueng kaya. Ya kan, teuka peugah meunan kan hana teurimong, teuka hana teurimong 18 goe, pergi ka lôn peugah kèe. Ureueng syiek nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, mi, nyoe keuh nyoe bukti kemuliaan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari terus kita tingkatkan keimanan dan ketakwaan kita di bulan Sya'ban. Mudah-mudahan buku baru nyang ka neubri lé Allah dan buku lama nyang ka trok keudeh nyang neutuléh lé Allah, bèk lé meugantoe Teungku, bèk lé meugantoe. Pakon geutanyoe tataubat dengan sebenar-benar taubat, tamohon keampunan daripada Allah keubiet-keubiet. Kita menghindari daripada segala dosa, karena malam pembebasan bak malam nisfu nyan Teungku. Selain daripada nyan, neukheun lé Allah neuyue peutreun meugantung antara langét dan bumoe sampai pajan Teungku, sampai kiamat donya. Ya, sampai kita bertaubat kan. Andai kita terlepas daripada bertaubat, hana tabertaubat. Ladôm ureueng geutaubat, tapi hana geuteupeue pat lé, kiamat ka geupeuék keudeh. Hana trok meunyoe gohlom tataubat daripada dosa yang pernah kita kerjakan. Dan Teungku, nyan dosa-dosa yang pernah kita kerjakan nyan, watèe talakèe amphon bak Allah, ta-eu lé dosa nyan nyang meukait ngon manusia. Nyang meukait ngon manusia neujak bak ureueng, bèk meuada ngon Allah. Bèk tanyoe ceumeucu-ceumeucu aju, malam nisfu, "Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe. Ya Allah." Geukheun lé malaikat, "Han kong, papeuen goe ka pulang lé kah." Ya kan? Atra gob pulang ilèe Teungku, jak bak ureueng gasien, bak ureueng fakir, jak peugah, "Mi, assalamualaikum, Mi." "Waalaikumsalam." "Peue teuma Bapak?" "Kon lôn peugah, Mi, nyoe malam nisfu beugeutung taubat lôn." "Pat peue meukayét ngon lôn?" "Meukayét bacut, Mi, jameun lôn nyang mat rumoh rehab, rumoh droeneuh. Na teuingat?" "Engkeu, jameun telepon kajak keunoe nyan kan, kupike biet-biet ka rehab rumoh droe ku. Ka lheueh kuloh rumoh kèe, teunyata han sép péng, payah kupeubloe tanoh kèe kupeugöt sép rumoh. Peue ka peugöt buet?" "Engkeu Mami hai, payah tabi hak-hak pancuri biet-biet teumpat kan, gaji ka kureueng péng droeneuh. Nyoe ureueng kulakèe meu'ah bi, meunyoe peumeu'ah mi beuh." Geukheun lé Mami nyan peue? "Lôn peumeu'ah nyan geupeuamphon lé Allah." Meunyoe hana geupeumeu'ah, pat neuneuk cok amphon? Maka meu'ah bak manusia, amphon bak Allah. Oi lôn peureulèe keuneuk lakèe amphon bak Allah, na meukayét ngon manusia, dahulukan, lakèe meu'ah lé bak manusia. Demikian ureueng syiek meutuwah yang berbahagia, geutanyoe nyang durhaka kepada lakoe, geutanyoe nyang durhaka kepada ureueng syiek. Nyoe pun han geutung amal ibadah bak malam nisfu Sya'ban. Ureueng syiek lôn, sama-samalah kita memohon keampunan kepada Allah, kita mohon kemaafan. Ureueng syiek lôn, bak lakoe droeneuh neucom bak teuôt neulakèe meu'ah dosa. Bèk rayeuk-rayeuk that su, baroesa 388 droe ureueng inong Teungku mengajukan pasah di Aceh. Mengajukan pasah. Artinya apa? Ka han ék lé geumudeb. Han ék lé geumudeb, tapi hana hak droeneuh untuk neumeurayeuk su, neujak kheun barang keupeue keu suami, teutap durhaka. Ureueng inong. Man Teungku hana teuh geupo lé beulanja, Teungku gadoh geumaén judi. Asai na bukti Teungku, peugah bak ureuëng tuha, bék neujak peugah ban saboh nyan aib keuluwarga, dosa neuh. Nyang meunan harapan. Mak geutanyoe, nyoe kan karama meugang. Mandum teuk karama meugang. Leubeh-leubeh nyang na lam rantô, adoe-adoe lôn, syedara lôn. Gata-gata nyang na lam rantô, kalian ingatlah bagaimana perjuangan orang tua kalian bak neupeurayeuk geutanyoe manusia nyoe. Ha? Tanyoe geupeurayeuk lé ma teuh. Ka jeuet cit nyang mantong ma, mantong ayah lam nanggroe Aceh. Tanyoe ka lam rantô, ka di Malaysia umpamanya kan. Tapi bayangkan kalian nyang lam perantauan, singoh ayah hana lé, mak geuduek sidroe inoe i rumoh. Peue atra geupreh Teungku, uroe mak meugang, uroe gét, buleuen gét. Tausahakan meunyoe ék jeuet tawoe, tawoe meutuwah eu. Hana hayeue tanyoe na lam nanggroe gob, seumeuntara ma teupat i rumoh Teungku. Maaf. Mak geutanyoe nyan geuharapkan woe geutanyoe kon geuharapkan beulanja, kon péng Teungku. Watée geupajoh sikrek eungkot sie nyang geuneuk eu muka aneuëk geuh, kasih sayang nyang pernah tertuangkan masa balita jameun watée ubeuet, geuneuk kalon bak uroe mak meugang, nyan tujuan. Maka tanyoe bék na prasangka, "Alah kukirém péng mantong keu mak droe," han seb Teungku, kon péng peureulée. Jeuet neumeusapat keunoe lam keuluwarga, walau hana neujok péng, ka jeuet nyan keu ma teuh. Barangkali ma jeuet, keu aneuëk teutap. Neubayangkanlah, jameun teuh, nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Droeneuh nyang inong atau nyang agam, jameun teuh manyak-manyak tanyoe, na pernah uroe mak meugang hana neupajoh eungkot sie? Na? Hana. Walau gasien that ma geutanyoe, walau gasien that yah geutanyoe, han tateumé Teungku. Nyoe bansa Aceh, bansa mulia Teungku. Ha? Aneuëk lôn han jeuet teupéh. Aneuëk lôn han jeuet com bée bak rumoh gob. Yah geutanyoe beungoh suboh ka geujak mita raseuki, walau hana keureuja. Pak nyang jeuet guwét-guwét, hana, memang hana buet, hana péng, bak ngon geupeugah kabi kumutang péng that 200. Meukupeue péng lôn, hana ngon kubloe sie keu aneuëk, dek nan tanggong jaweueb ayah. Teuingat seudeh ayah eu. Weueh, ayah geutanyoe dek nan peuduli keupada geutanyoe watée manyak. Han geurumpok sikilo, siteungoh kilo geubloe. Siteungoh kilo geubloe. Geuwoe geukheun bak peurumoh geuh, bak mak tanyoe. "Ah, tatagun ju beutajam, beutajam tatagun. Tapi hana le nyoe. Nyoe takumutang bak gob, nyang peunteng aneuëk tanyoe bék com bée bak rumoh gob," nyan ban peujuangan ureuëng syiek. Geutagun lé mak tanyoe nyan watée geupuliek bawang teusie jaroe geukab-kab aneuëk lôn bék sampai com bée bak rumoh gob. Pajan ata taingat? Uroe nyoe ka rayeuk tanyoe. Mak tanyoe ka tuha. Bék neubloe Teungku. Na pernah neupeubuet keusalahan mangat-mangat supaya enak kita menyambut kedatangan bulan Ramadan, tacom gaki ma teuh. Nyoe harapan tujuan lôn yue woe gata hai adoe-adoe nyang na lam rantô untuk apa? Tacom, talakée meuáh ateueh keusalahan nyang pernah kita kerjakan. Oi lôn jameun na Teungku, lôn peubuet keusalahan. Neuwoe. Neuwoe neujak lakée meuáh desya supaya Ramadan terbuka lebar untuk geutanyoe tanikmati keindahan Ramadan. Woe Teungku. Tapi lôn Teungku meunyoe lôn woe mak meugang hana péng Teungku. Kon péng. Pat rumoh mak, ladôm Teungku cukup teubeuh-teubeuh hana miet. Nyang pat i Krueng Panjoe Teungku, bak keudè Krueng Panjoe inan iduek. Nyoe keunoe hana ngon iwoe ipeugah, meukan dateueng tareun. Peue aneuëk model meunan? Woe dek lakée meuáh desya. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam, ya eu, ka kawoe." "Mak, na lôn deungoe ceuramah malam baroe." "Mampu teuma?" Peugah Teungku nyan, han paih geutanyoe tasambot buleuen mulia, meunyoe gohlom tapeumulia ma teuh. Lôn teuingat u keudroe teuma. Man pajan ka teuingat keu lôn barokon teuingat gata? Nyang keu lôn kudeungoe dakwah nyan, Mak, brat that teuseuntuh, nyoe kujak, Mak, eu, kulakée meuáh bak droeneuh. Mak, neupeumeuáh lôn, Mak, beuh. Com bak teuôt, Mak. Imintu. Iklik. Mak, beukeubiet-keubiet neupeumeuáh dosa lôn, Mak. Kheun bak ilée, peue ilée ka lakée meuáh bak lôn? Peue tra dosa, peue tra na kapeubuet? Mak, nyoe ka kumeungaku, tapi bék beungéh, Mak, jeuet. Hana beungéh lôn kah aneuk ku. Oh, meunoe, Mak, jameun na teuingat neumak teuh gadôh péng yue bantai kecok, Mak. Nyan meunyoe ka meunan, meunyoe ka meunan, bék lé neupeupanyang mukadimah. Ladôm geutanyoe na. Teungoh göt aneuk iklik, lôn mak nyang cok péng. Ma keuh rupanya ka cok. Beudôh beurangkat, han kutueng lé kah aneuk pulan pun. Salah. Kon meunan. Ureueng meunyoe ka jimeungaku, keujujuran itu lebih mahal. Meuhai that keujujuran. Meunyoe ka ipeugah, gusuk ulée aneuk meutuwah eu. Memang keuturonan tanyoe meutuwah eu kon keuturonan ceumeucue, mangkah lé pat kamoe runoe na kuteupeu ikée. Tapi nyan kon kupeumeu'ah dosa kah aneuk meutuwah, kupeuduek kupeumeu'ah. Dak barangkaban kah aneuk lôn, kupeumeu'ah. Nyak meutuah, na kateupeue kah, na kateupeue? Putra mak. Memang ka roh kacok péng ata iyup bantai, iyup bantai. Kupeumeu'ah sabat dit péng nyan. Meunyoe teumpat kalop iyup kaso ka meuninggai kèe. Ikheun lé aneuk, "Oh, meunyoe barô geupeugah nyan pih." Meukeusud nyang lôn peugah peue ayah, pernah kita lakukan dosa, bèk neusom. Ma droe, yah droe tetap gaséh kepada aneuk, lakèe ampôn dosa. Untuk apa? Sama-samalah kita sambut kedatangan buleuen suci Ramadan. Apa kata Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "Man fariha bidukhuli Ramadan haramallah jasadahu ala niran." Sibarang kasoe nyang seunang até disambut kedatangan buleuen suci Ramadan, haramallah jasadahu ala niran. Soe nyang seunang até ateueh trok buleuen Ramadan, seunang tanyoe, geupeuhareuem tuboh lé Allah teuseuntuh api neuraka. Taduek-duek bak keudè keuneuk meunyoe na, kheun lé gob, "Peue lé girang that kah, kèe kok seunang karab puasa." Mampu teuma teunang. Ai seunang meusti buleuen puasa kèe, biasa nyoe kumuka u muda bih lagu. Meukait, kon keunan seunang até teungku. Ha? Hai Cina pih seunang, Cina meukat ruti bakar mantong ulak péng nyoe Ramadan. Peue nyang tameukat lagu? Cuman harapan, kon meunan, kon meunan tasambot, seunang tasambot bulan Ramadan itu bukan demikian. Kiban cit teungku, seunang dalam artian apa? Allah neusediakan lhèe malam Ramadan geubagi lhèe. Malam Ramadan itu dibagi tiga. Yang pertama dinamakan dengan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua maghfirah, pengampunan daripada dosa geutanyoe geupeuampôn lé Allah. Yang ketiga ittiqu minan nar, pelepasan daripada api neraka. Geubagi lhèe Ramadan. Ureueng syiek lôn, sama-samalah kita nikmati Ramadan sebagaimana yang dipeugah lé Nabi, "Man qama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih wa ma ta'akhkhara." Sibarang kasoe teungku yang dikeureuja, diibadat yang berkaitan dengan Ramadan, peue ibadat yang berkaitan dengan Ramadan? Yang pertama puasa pada bulan Ramadan. Yang kedua, ibadat yang berkaitan dengan Ramadan, itulah salat tarawih pada malamnya, dilanjutkan dengan membaca ayat suci Al-Quran. Nyan beutingat teuh bandum ibadat-ibadat yang berkaitan dengan Ramadan. Man qama Ramadan dengan dasar iman, wahtisaban, dengan keikhlasan semata karena Allah Subhanahu wa Taala, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih wa ma ta'akhkhara. Allah akan neupeuampôn dosa geutanyoe sithon nyang u likot dan sithon nyang ukeue teungku. Subhanallah. Inilah harapan geutanyoe bersama. Mudah-mudahan nantinya dapatlah kita menyambut bulan suci Ramadan awai deh peubersih tuboh, peubersih lidah dari makan haram. Demikian tangan, mata, pendengaran, semuanya kita bersihkan. Untuk apa? Menyambut kedatangan bulan yang suci lagi bersih. Mudah-mudahan Teungku meutuah, dengan datangnya bulan Ramadan juga meutamah, menyambung ukhuwah, kebersamaan dan persaudaraan geutanyoe dalam gampông, dalam masyarakat nyoe, bèk na lé centang peurnang. Inilah harapan. Para pemuda-pemuda, nyoe ka jeuet neupeutoe meunasah. Ramaikan meunasah, demikian lam tarawih juga ramaikan meunasah. Aneuk muda dong bak barisan depan, itu harapan. Aneuk muda. Ban ka deuh aneuk muda bak meunasah, neukheun bak ureueng tuha, "Ayah, neubi lôn azan sigoe." Ladôm ureueng tuha geubi. Keu biasa lôn azan nyan. Kon nyang biasa abu kan, biasa droeneuh, uroe nyoe bèk biasa, minah. Man peujeuet meunan lé awak ka gasa dak? Kon gasa, nan deungoe dakwah Teungku Putéh baroesa geupeugah aneuk muda geuyue hadir mandum. Man awak lôn keupeue kuajak keunoe meunyoe hana pakèk? Kon ka hana pakèk. Ka maksud jih meunoe abu kan? Nyang pat neucok péng 5.000 neujak kupi, neubi lôn azan. Keupeue tapeugah meunoe Teungku, supaya nampak agama itu hidup kembali. Agama nyoe udép Teungku. Ha? Aneuk muda azan ka cukup galak tadeungoe kan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan dak barang gata deungoe lagak azan. Kheun bak ngon dak sembahyang meunasah. Keu bu, oh, ka geuazan lé, kok seumangat nyan peunoh ureueng meunasah, seumangat that di taseumayang tarawih. Cit galak ureueng Teungku. Nyan tanyoe nyang muda-muda hana tem jak u meunasah. Teungku Imum kamoe woe lam meunasah. Hana soe azan. Trok tu ureueng keunong rematik sidroe. Ureueng keunong rematik, meu'ah. Nan teu'oh kiban geujak ureueng keunong rematik. Dari rumoh geuh nyan. Ban trok meunasah, latém Teungku Imum nyang sehat hana trok, nyang keunong peunyakét trok. Kheun lé ureueng keunong rematik, "Teungku Imum, hana soe azan?" "Hana, meusidroe hana soe jak." "Meunan azan nyoe jeuet?" Ilôn seubeuna jih geuimumkan han kutem azan. Lôn. Mampu cit han roh. Kok bisa han roh? Geupeuleumah tigo, hai tanyoe ka tuha igong ka sineuk neusapat droeneuh. Payah teungku, payah. Han patéh neujak bak ureuëng tuha tiga kan, maaf. Nyang ka lanjut usia kan, igoe kan ka sineuk neusapat nyan. Dia kan kalimat azan kan alif meucadu bak lam. Baris bacaannya tebal, dia kan fathah. Allah, Allah. Gét keudeh teungku. Abang meuteung roh. Mam nyoe ka 72, 75 umu, igoe meutuho tan lé. Lidah teungku ka teubot lagée ulée bot meunoe. Lidah. Kiban taneuk peuroh nyan. Keu bang imum, idroe ku han roh, ka han kutem. Keu lé imum, hai. Sang gét hana roh daripada hana azan. Ma ék jeuet hana roh. Jeuet, meunyoe geutanyoe lé malaikat ka peugah ju hana ureuëng laén. Malông azan, lafah pih ét baki, ubé-bé trok. Ureuëng ka keunong rematik, teungku pandai panyang lom. Geucok ju mic nyang geutakak ju. Watée geutarek nafah phon teungku, iya ureuëng masa boh gampông. Lagée ureuëng teuôt aneuëk cieb na droeneuh. Bak geutarek nafah. Di teungku imum geujak mat geupike peue hana lé, peue mantong, mantong ha. Abon bon azan aju, azan meutajam aju. Kon Allah, kon Allah roh meukeun beuneupatéh ureuëng tuha, kon Allah. Neutés hana patéh keu lalu tés. Putra geukheun teungku. Geutarek nafah ngon gét. Aulé. Geukheun lé teungku imum. Hana bar keu tanyoe. Kalau kupeugah, lôn nafah ka paneuk, pané bar teuma. Nyan ka saboh gampông tadeungoe teungku, peue aula ka di meulasah. Rupanya na ureuëng keunong asam urat teungku. Ureuëng keunong asam urat geujak di meulasah, bak geupike nyan peue teuma kai meulasah, pa aula, aula. Geujak sidroe teuk, ye bunoe keunong rematik, nyoe keunong asam urat sidroe teuk. Trok ureuëng keunong asam urat, geukheun lé keunong asam urat. Soe azan tanyoe? Teungku nyoe, ma hana bar gob. Hong geupeugah nyan lé tuwoe geuba, lé pat geupeuduek hana kudeungoe kèe. Pokok jih hana bar, aula, nyang na kudeungoe kèe aula bunoe. Hanjeuet, hanjeuet, azan hanjeuet. Aula ndai ék tapeuteupat, ék tapeuteupat di keudè malaikat pakon aula, ya karena berarti hana ruh. Hana ruh lé ruh meukeun aula. Enteuk geutanyong lé malaikat, bar ho kaba, nyan peue jaweueb. Meukiban cara ma han trok nafah. Jinoe meunoe mantong, taazan dua-dua teuh. Idroeneuh pih ét nafah, ilôn pih ét nafah. Berarti aula ka keu nikah, bar kukheun kèe. Nyan model-model lagèe nyan gampông, maju gampông. Dong nyang keunong rematik blah deh, keunong asam urat blah noe. Mik i teungoh lagèe awak duet, duet meulagu. Takak lé apa nyoe, aula, geuculok keu ngon. Akbar. Trok u krueng panjoe keudè su teungku, u krueng panjoe keudè su. Ikheun lé awak nyoe bak keudè, "Hei, kai mubuet, hei, kai mubuet, hei, hei, hei." Peue ilèe nyoe? Hom lé kai meukat ubat meunasah na kuteupue kèe. Nyoe model meunan keujadian lam Ramadhan nyoe neupatéh bèk abalong, neucok meulasah, neuboh neutulak u krueng keudè. Bukeupeue meulasah ureuëng peuamak ureuëng azan tan. Ban azan lagak, tadong imum lagak, ban tadong imum lagak, si seumangat bak taseumbahyang, ureuëng syiek nyang meutuwah nyang berbahagia, bacut kita himbaukan kepada masyarakat nyang na neumeuniaga, neumeukat lam Ramadhan, ini tolong dijaga. Ya, watèe buka puasa, neubuka siat. Oh, ka iazan nyan buka puasa, keudè neutôp, ureuëng bèk na lé dalam. Itanyoe di Aceh ka salah peuduek. Ipeugah lé gob, "Teungku, watèe geuazan seumbahyang, azan barang keupeue azan nyan keudè." Na geu YouTube keudè lam agama. Lôn tanyong bak droeneuh, Umi. Watèe geuazan seumbahyang nyan, barang keupeue seumbahyang jeuet, watèe geuazan. Lam agama na geu YouTube keudè? Na? Hana. Watèe geuazan hana geu YouTube keudè. Tanyoe salah peuduek, salah parkir. Pane keudè geu YouTube? Jinoe keupeue tatôp keudè ureuëng lam keudè kok jai? Watèe azan ureuëng geuyue jak u meulasah bèk na lam keudè, nyan reubeutôi peuraturan agama. Nyoe di Aceh teungku, azan, keutôp keudè, keutôp keudè, keutôp, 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 keutôp. Maksud jih bèk deuh leumo-leumo dalam nyan bèk deuh. Maka tôp keudè. Nyoe bèk na lam Ramadhan, droeneuh nyang po keudè neumeutanggong jaweueb nyan. Bèk tanyoe tacok keuseumpatan untuk taneuk peubloe voucher-voucher, ka meu'en ju lam keudè. Keunong laknat keudè-keudè nyan. Yue teubiet ureuëng mandum. Mari kita tapeuudép syiar agama Allah lam Ramadhan teungku. Bagaimana indahnya teungku. Watèe tadeungoe tiap-tiap meulasah, "Salatut tarawih rahimakumullah." Oh, brat mangat tadeungoe, ya Allah. Laén di celah-celah Ramadhan. Tapi lagèe haba bunoe tapeugah mi, seumayang taraweh, hai bèk tajam-tajam that. Hai bèk tajam lambat pih bèk. Hai bèk lambat that, bèk tajam that. Lambat, geuyue meulambat-lambat memang, tapi bèk lambat that. Man jeuet tajam, jeuet, tapi bèk tajam that. Meunyoe lambat that, beu-o gob. Meunyoe tajam that, na ureueng nyang han ék tajam, nyang peumasalah. Nyoe takondisikan dalam Ramadhan. Demikian geutanyoe adik-adik lôn, nyoe harapan geutanyoe bersama ya. Lam Ramadhan bèk neubuka TikTok ya beuh. Bèk neubuka TikTok, snack video yang berkaitan dengan media sosial jangan kalian buka. Pakon? Bisa kita pastikan, ureueng nyang menggunakan media sosial meunyoe uroe nyoe takalon teungku, media sosial itu umumnya i dalam kôb jai dum konten-konten dajeue. Ék lôn tanggong jaweueb kalimat nyoe. Maka droeneuh adik-adik lôn neupatéh meutuah eu, lam Ramadhan dak jeuet bèk neumat HP. Bèk neubuka snack video, TikTok dan sebagainya, bèk neubuka teungku. Karena apabila deuh konten-konten yang diharamkan oleh Allah, lunturlah pahala puasa teungku, hana lé puasa. Pai puasa han bateue, puasa han bateue, tapi pahala hana. Peue neupeugah lé Nabi, "Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju' wal atas." Memang ramé ureueng puasa bak akhé zaman, tapi hana puasa bagi mereka kecuali hanya menahan lapar dan dahaganya saja. Maka kepada adik-adik kamoe, hai meunyoe jeuet, meunyoe jeuet, uroe mak meugang, uroe mak meugang. Enteuk malam kan ka puasa tarawih phon kan, uroe mak meugang nyan neucok HP neudram lagi seuuem jih lé tahan. Enteuk beungoh uroe raya tabloe laén, supaya mangat seulamat puasa. Ureueng syik lôn, mudah-mudahan nanti di puasa Ramadan Allah berikan kita semua kesehatan, dapatlah kita menunaikan dan menjalankan ibadah puasa dalam keadaan sehat dan hana pernah tinggai, bèk sakét-sakét lam Ramadan nyan harapan geutanyoe. Dan mudah-mudahan terus kita dapat meningkatkan kualitas dan kuantitas ibadah kita dalam Ramadan. Harapan geutanyoe, Teungku, beuneubri lé Allah Lailatul Qadar. Lôn tanyong bak droeneuh, gèe-gèe geutanyoe meurumpok Lailatul Qadar? Gèe tanyoe meurumpok Lailatul Qadar? Ha ureueng inong peue lé ka teungeut? Kami teungeut neupeugah baca doa kuat woe. Gèe-gèe tanyoe meurumpok Lailatul Qadar? Geupeugah lé ureueng meunoe, gèe-gèe tanyoe padé meurumpok Teungku. Na neuteupeue kunci Lailatul Qadar mi? Lailatul Qadar itu ada kuncinya. Kunci Lailatul Qadar kita pelajari, neupeugah lé Nabi, "Inna Rajaba syahrullah wa Sya'bana syahri wa Ramadana syahrul ummati." Untuk apa digandeng oleh Allah tiga bulan mulia? Keupeue neugandeng buleuen Rajab buleuen Allah, Sya'ban buleuen Nabi, Ramadan buleuen, keupeue neugandeng lhèe boh buleuen? Inilah bulan penghapusan dosa dari Rajab. Geuganda pahala dari ureueng nyang puasa Rajab, Teungku. Ha, geupeumulia lé Allah ureueng puasa Rajab, diangkat derajatnya. Demikian memasuki dalam Sya'ban juga diberikan keampunan dosa oleh Allah dan diangkat derajat, dimuliakan oleh Allah. Untuk apa? Masuk ke dalam Ramadan, bèk na lé dosa, bèk lé tapeuphon. Bèk lé tapeuphon, Teungku, tajaga dari mata, lisan, pendengaran, semuanya kita jaga. Bèk teupèh ngon dosa, insya Allah meuteumé kalon Lailatul Qadar. Nyan kunci. Mai tanyoe puasa phon ju ka teusé lidah teuh gob, ka desya lom. Bèk keunong desya nyan mantong konteks jih neujaga, supaya apa? Mudah-mudahan nanti di akhir Ramadan kita memperoleh titel la'allakum tattaqun ketika kita selesai melaksanakan ibadah puasa bak malam uroe raya, malam Syawal. Mudah-mudahan kita seperti apa yang dijanjikan oleh Allah dan Rasul-Nya, seperti bayi yang baru terlahir daripada orang tuanya. Ya, tameulakèe bak Allah, bèk lé teupèh dosa geutanyoe manusia, yaitu bak beungoh uroe raya, kembali kita menjalin, menyambung tali silaturahmi dan persaudaraan di teungoh-teungoh geutanyoe yang pernah retak. Kakak, adik, keluarga, tetangga, jiran, dan saboh gampông, semuanya akur kembali dengan ranah persaudaraan. Inilah harapan kita menyambut bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan geutanyoe yang berhadir bak malam nyoe, semuanya nanti disatukan kembali di yaumil qiyamah dan beuneubri izin oleh Allah, beumeuteumé geutanyoe tamong dalam syurga, beusaboh tampông, saboh payong bersama baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu, lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولقرابتنا ولأمهاتنا ولزوجاتنا وذرياتنا وإخواننا ومشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم لا تغضب علينا يا الله. اللهم لا تغضب علينا. اللهم لا تغضب علينا. اللهم أنزل الرحمة وسلامة ونعمة وبركة ومغفرة وبركة علينا يا الله. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان يا الله يا رحمن. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. استجب دعاءنا كلنا أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Terima kasih lôn tuan ucapkan kepada seluruh hadirin mi dan ayah yang sudi dengar dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan di setiap penyampaian diberikan hikmah lagi manfaat oleh Allah, terutama kepada ulôn tuan yang menyampaikan, kiranya adalah manfaat kepada seluruh hadirin yang mendengarkan. Ateueh penyampaian, jika terdapat kekurangan, kejanggalan atau gasan dari ulôn tuan kepada seluruh hadirin mi dan ayah, lôn tuan lakée meu'ah, beuraya that-that meu'ah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi.